Das glaubt mir, jeder weiß, was geschlagen hat. Shit, jetzt reißt's mir direkt den Schädel. Wie halten denn das Trompettenleit aus? Wie machen die das? Weißt, was ich vergessen hab? Auf Twitch das richtige Spiel einzustellen. Verdammt, Frau Samcrow Wife. Sie haben mich noch dran erinnert, ah, Kruzifix! Gehen wir in Phase 2, schauen wir, was passiert. Ja, das passt eigentlich eh ganz. Nope. Nope. Herr Krause, habe dritt heit Bier, was, Windel schon angerissen mit dem Bertel und einem Kunisch. Bertel und Kunisch, habe die Ehre, wie geht's, für einen Drilling und im Moment, ich muss noch schnell was umstellen. Es ist ja jedes Mal irgendwas. Es ist jedes Mal irgendwas. Phase 2. Sis. Du hast das verdient, weilst mein Montag und Mittwoch immer ritzt. So shut up and take my money, haha. Flo! Okay, ich sag nix dazu, aber das mach ich. Was soll ich sagen dazu? Ich muss immer irgendwas sagen dazu, weil, weißt, wenn die ersten 2 Minuten schon der Goldene blinkt. Jeff! Was ist denn los mit dir, Jeff? Ich heiße Jeff! Habe die Ehre, Jeff! So, Leit, chillt's. Was geht denn? So. Habe die Ehre erst einmal, ich bin's, der Birger, an diesem wunderschönen Mickerabend. Der Flo. Flo. Ich bin ein Rasensprenger. Face Lama Lama King. Face Lama Lama King. Lama Lama. Merci für den Zwickel, Brudi. Flo, merci. Von ganzem Herzen hin, her. Hin drin. Innen drin. Merci dir. Von denen 50 hättst du 50 Brezeln kaufen können. Das stimmt. Raiden, Halli Baba Day. Ja, das Raiden und Bertel, das ist ein Mythos. Habe die Ehre. Habe die Ehre miteinander. So, jetzt wird erst einmal ganz klassisch in den Haufen eingerührt. So. Habe die Ehre an die Frau Kerndl, an den Missman, an den Fox McCloud, an den Simon, an die Jessie, an die Julia, an den David, an den Phantomias, an den Herrn Krotzer, an den Rains, an den TBF, an den Lucky, der Zündler, an die Ani, also Birger, der Ani, was? Der Ani ist traurig, weil du beim Sebastian mich vergessen hast. Ich kann nicht so schnell lesen, ihr überfordert's mir alle. Warte, kriegst du, ich möcht so gern diesen He's Gone Tröter, Kinder, so das. Schier vergeht nicht, aber Moment, ich streng mich an. Okay, das ist nicht einmal ansatzweise ersichtlich, was ich mein. Ragnar! Ragnar! Herr Lodbrok, habe die Ehre im Vollbier-Squad, bester Squad. Leit, merci, chillt's, Alter. Heit, weißt, am Mittwoch han eh nicht so viel Leit da. Chillt's halt heit einmal. Wir spielen heit eine Runde Metro. Den DLC von letztes Mal weiter. Wir haben uns letztes Mal Molotow-Cocktails ins Gesicht gesoffen und mit dem alten Commander ein sauberes Festl gefeiert und da werden wir heit anknüpfen. Wir müssen in die Feuerwehr, müssen wir Tschernobyl-Anzug holen und dann geht's irgendwie Weißt du, immer wenn diese Drohnen kommen, der Birger aus dem schönen Kärnten in Österreich, han meine Arbeitskollegen dein Clan Elefanten sagt, haben alle damisch gelacht. Ah, Schingfechter, an die muss ich die Ansage machen, weil ich deinen Namen so noch nicht gelesen hab. Bitte, bitte, bitte nicht so fette Beträge. Bitte hört's halt endlich auf, halt, Leit, nicht aufhören zum Schmatzen. Sie hören einfach nicht auf zum Schmatzen. Schöne Grüß an deine Kollegen. Machst denen ein paar Mal jeden Tag in der Früh einen Babyelefant. Schön, wenn ich's zum Lachen bringen kann. Achtung. Er ist aber auch gut. Ja, da klopfe ich mir selber auf die Schulter, er ist aber auch gut. Kannst du sagen, was du magst. Ein Babyelefant geht immer. Merci, Alter. So, wer war jetzt das wieder zwischendrin, den ich nicht gesehen hab? Der Frido! Hier ein Rätsel für dich. Wie spricht man ein Dreieck als Holzstickel korrekt an? Nice try, Alter. Nice try. Nice try. Das lässt man. So. Jeder, der das so, das einfach, ja, weißt eh, wie es ist. So, wir schauen mal aus. Kurze Information an den ultra-harten Kern, der am Mittwoch auch noch am Start ist. Freitag schaut sehr, sehr, sehr gut aus. dass das angesprochene Video kimmt. Seit heit Nammidag hab ich die Bestätigung von den diversen, sagen mer, Drittanbietern, dass das Ganze passt und öffentlich is und et cetera, et cetera. Und das seht's dann am Freitag Mittag umeinander oder am frühen Nammidag um 2. Wird gut, wird gut. Wird gut. Wird gut. Ich bin mir ziemlich sicher, dass der Sauhaufe mag das. Der Sauhaufe wird es lieben. Wir werden sehen. Kann natürlich aa in die Hosen gehen, wer weiß das schon. Das weiß man vorher nie, aber da bin ich mir schon relativ sicher. Da bin ich mir schon relativ sicher, dass das, das is halt diesmal was Besonderes. Sonst tät ich net irgendwie so drum rumschmatzen und deswegen mag ich das aa net verraten und so weiter. Es gibt einen ganz kleinen, ultra, ultra harten Kern, der weiß davon. Die sagen aber aa nix. Das is auch gut so. Herr Pixel, habt ihr bitte euch Fisch an, vergeht's für den Euro wieder. Hab ich direkt zurück. Ja, und ich sag bloß so viel, freut euch auf Freitag und fertig, aus, Amen. Jetzt muss ich wieder mein Maul halten, weil sonst spoilert ich mich selber. So, halbe dritt, fei, was, halbe Klass schaut di o, mach so weiter. Sagst du mal, Herr Fendt 309, sagst du bei deiner Klasse einen schönen Gruß. Hast di beim Schwatteln, was, beim Schwatteln gefilmt? Schwatteln is bei uns was anderes. Ja, ich hab mich beim Schwatteln gefilmt. Es geht eigentlich gar nicht so sehr ums Video, um das geht's auch. Natürlich geht's immer auch ums Video, aber um das, was da dabei ist. Und das, ihr werdet sehen. Da rechnet keiner damit von euch, keiner. Und hinten noch werden sich die Leute aber vielleicht so fragen, so, warum ist denn da nicht schon viel früher drauf gekommen? Frag ich mich ehrlich gesagt auch. Aber jetzt bin ich dann der Erste bei uns da, das ist auch gut. Mich wundert's auch so ein bissel, dass andere, es gibt ja auch ein, zwei, drei so andere bayerische YouTuber, dass die da noch nicht drauf gekommen sind. Aber wahrscheinlich, weil's einfach so. Herr Schiffwächter, ich schau wohl schon länger, hab nur vorher nicht kapiert, wie das mit. Nein, das macht nicht Spaß. Nein, stop it. Nein, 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 nein. Herr Schiffwächter, merci dir. Und wie ich mich frei am Freitag. Moritz, ja, da bin ich mir nicht so sicher. Es kommt, das darf ich jetzt nicht sagen, weil sonst weiß man eventuell noch, was ist. Was hab ich da über Tarkov gelesen? Achtung, Serse Birger ist mit Tarkov los. Herr Nuba Black, das ist eine gute Frage. So, hast du schon emol en Arsch mit Ohren gesehen? Ob ich schon mal einen Arsch mit Ohren gesehen hab? Weiß ich nicht, ich hab auf meinem zweiten Monitor da immer OBS laufen und da seh ich meine Webcam selber. Ich bin ein Rasensprenger. Kombiniere, kombiniere. Aus ist Meatman. Aus ist. Ja, aber siehst, i grei mi so, dass i wieder zuschauen kann, LOL. Mister Meatman, erst einmal merci, dann zweitens welcome back und drittens, du bist doch in Kalifornien, oder wo warst du? Du warst in Kalifornien, wenn ich mich nicht richtig irre. Was war los? Haben die Amerikaner wieder kein Internet nicht? Oder kostet Sekunden Internet bei den Amis 85 Dollar? Merci dir. So, Pickerson, heit mal mit YouTube-Namen spenden. Wichtige Frage. Depf? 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 Where are the Depf? Also im Metro kommen keine Depf vor. So, da bin ich jetzt dann gespannt. So, in 2 Minuten fangen wir an. Für alle, die vielleicht neu dabei sind, gehört das vielleicht einmal wieder gesagt. Habe die Ehre. Wir streamen jeden Montag und Mittwoch von 8 bis ungefähr um 10. Alles, was wir so lustig sind. Herr Moser, hey Birger, woher hast du denn die Narbe links am Auge her? Was? Die da? Guck mal, die sieht man nicht. Meinst du die? Meinst du meine Harry-Potter-Narbe? Die da? Schau da mal das OOO. Da kann ich nicht draufdrücken. Patrick, da kann ich nicht draufdrücken, ich kann auf eine Donation nicht draufdrücken. Doch, kann ich schon, warte mal. Oh Gott, nein, haut's mir bitte ab mit dem scheiß Goaßmask-Rapfen. Nein, den haben wir letztes Jahr schon behandelt. Nein, nein, Patrick, merci für den Fünfer, aber bitte, bitte. Stop it! Herr Kratzer, kombiniere, kombiniere, da ist etwas im Busch. Seht's am Freitag um 2. So, und jetzt reden wir nicht mehr drüber, weil sonst verrate ich mich noch und das tät den ganzen Hype zerstören. Das mag ich nicht. So, wo waren wir stehen geblieben? Ich hab, warte mal, da hab ich, ich bin mir nicht sicher, ob's da außen ist oder da außen ist. Da bin ich an der Hopfburg im Weinfest. Die Geschichte fängt schon wieder legendär an, Alter. Hashtag Waffengeiler Wichser, ja, die Österreich wieder. Also nochmal. Da oder da hab ich einen Narben und da hab ich Harry-Potter-Narben. Da. Also die Geschichte fängt auf alle Fälle so, da war ich im Weinfest und da war eine Hopfburg. Die fangen super legendary an, die Geschichte. Ich könnt jetzt natürlich weglassen, dass ich da 8 war oder so. Aber nein, natürlich, da war ich 20, da waren wir rotzenvoll und da bin ich an den auf. Leute, ich darf sogar eine Geschichte erzählen! Herr Euching, vergeht's gut! Fischi! Habe die Ehre, Fischi, ja, ist gut, Minga TV und wie es im Metro Depf gibt. Ja, Alter, wer soll denn da irgendwann, jetzt chillt's einmal, Alter. Ja, Steffi B. schreibt schon. Hupfburg, Weinfest, Ende der Geschichte. Und das da, da hab ich mit einem Kumpel, da war so ein Couchsessel, da war ich beim Spezi-Fahren, bei meinem, Alter, ich reagier jetzt da nimmer drauf, weil dieser Witz ist, was ich, ich kann nichts lesen! Da Häube am Fasching damit und Paper kann sie a ohne Kaffer damit, Gesicht mit Freudentränen. Ich geh nicht im Fasching. Ich hasse den Fasching. Aber ich kauf mir trotzdem a Halbi. Es ist in Ordnung. Merci. Leit, merci. Chillt jetzt halt einmal a Runden. Was ist denn los mit euch? So, und da, pass auf, die da kommt davon. Da hab ich mit einem Kumpel, haben wir so, kennt ihr die billig plastikern Tischtennisschläger, die man so als Kinder hat? Die haben so einen richtig geil scharfen Rand. Ja, die sind nicht so wie die Tischtennisschläger aus Holz, die du meinst, die so einen halben Zentimeter breit sind. Und dann haben wir's irgendwie aus unerklärlichen Gründen, haben wir's lustig gefunden. Da war in der Mitte der Couchsessel und er war auf der einen Seite und ich auf der anderen. Und dann haben wir quasi so gegenseitig so in die Hände und haben wir uns den Tischtennisschläger nachgeworfen, aber halt absichtlich daneben. So, der eine geht auf, der andere geht runter und dann werfen. Haha, war lustig und irgendwann haben wir halt beide gleichzeitig in die Hände, er zieht auf und haut mir das Teil in den Schädel rein. Das war's. Das war's. Seitdem kann ich das. Wart. Haben wir da irgendwas? Seitdem kann ich das. Wingardium Leviosa! Hä? Pro Gamer, Bitch. Und jetzt spielen wir Metro. So. Ich hab das Spiel eigentlich ja schon gestartet. Tja, muss man umschalten? Moment, da hab ich einen Shortcut dafür, pass auf. Boom! Mister Black! Die hat ihm der Voldemort-Säbel auf die Stirn gezaubert. Ja, genau. Ungefähr so. Mein Nachbar war der Lord Voldemort. Jetzt hab ich grad seinen, wie heißt der in seiner normalen, früher, wie hat er geheißen? Tom Riddle. Ja, mein Nachbar heißt Riddle Tom. Mit dem auf fortsetzen, jetzt geht's los. Jetzt ist Ruhe mit der Scheiße, so. What do you know? It really was as easy as booking a ticket after all. Well, almost. I only need to get some fuel rods to revive the submarine's reactors. Brennstäbe brauchen wir. How hard can it be? How hard can it be? Don't the Russians have this stuff just sitting all over the place? Ich mag jetzt noch nicht auf Zeiten fahren, damit sie das lesen können. In this case, though, there's only one man who actually knows where to look for it. But through sheer luck, I had already met him. Now, I just need to find the captain again. That should be about as easy as finding a needle in a haystack. Luckily, along with new weapons, Tom has provided me with a map detailing some of the captain's hideouts. Of course, there's no guarantee I'll meet the old man. Ja, was erzählt man hier für eine Geschichte? Keine Ahnung, wenn ich Herr der Ringe lesen möchte, dann geh ich ins Kino. Da schalt Netflix ein. Haben wir jetzt fertig da? Fix Mario, Alter. Ist der, weiß ich nicht. Oh Mann, jetzt ist mein Mundstück, weißt? Splat! Merci für die Mitgliedschaft, ab in den Chat, habe dritt Herr Splat! Und wer ist der andere hinter? Der Herr Bast schon, glaub ich. Ich kann's noch halb lesen. Herr Bast. Bast schon. So, jetzt ist a Ruhe mit den Donations, wir spielen jetzt. Ist das ein Deal? Ja, kriegen wir das hin, ohne dass ich es wieder muten muss und jetzt wieder austappen muss und was weiß ich? Wir spielen jetzt weiter. Offensichtlich ja nicht. Alter, du bist der sympathischste Gstörte, den ich. Das war das größte, das schönste Lob, das ich jemals gekriegt hab. Danke. Kriegst ein Bussi aufs Haupthirn. Jetzt fangen wir an. E halten! Kann ich nicht. Nessie, hab ich dritt! Ich kann das jetzt auch. We're here, son. Was ist da da? Let's moor this thing and I'll show you my backup base. Was ist denn jetzt? Cool. So, care to tell me the essence of Tom's offer? It's simple. He offers to leave you the settlement along with everyone who won't follow him. How generous. And what does he want? He wants you to deliver fuel rods for the submarine. Come on in, son. Da waren wir doch schon. Jetzt sauft er sich, jetzt sauft man Molotow-Cocktail, das überspringen wir aber diesmal. Das müssen wir nur schnell aushalten wahrscheinlich. Das werden wir nicht, ja. Wenn ich Herr der Ringe lesen möchte, geh ins Kino. Ah, schön aufpasst. Ja, geh rein in deinen Lift. Schneller, währenddessen können wir uns noch ein wenig unterhalten. Wie schaut's aus? Wie schauen wir aus? Fischi, stop it! So, you guys didn't get caught back then, after all. Merci dir. Merci, bitte hört's auf mit dene 10er und 30er und 50er umeinander zu schmeißen, bitte. My closest friends and I decided to refuel the sub and take her to sea. The plan was strictly need to know. Only Alex, my XO, and Alex second, the torpedo officer. Bla, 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 alter Mann, geh zu, leg di ins Bett ei, ich tu dir a weng auf dei WW hieblosen, so wie das Mam früher gemacht hat, so. And we arranged for me to pick them up in the night. Net das, was ihr wieder meint. People who met me there. I barely escaped. Do you think they were captured? Da waren mer doch schon. But seeing Klim's people there was hardly a coincidence. Ob ich was gegen Herr der Ringe hab, spinnst du? Yeah. Der is in meine all-time besten fünf Filmreihen, die es gibt. Ja, bist du Depp? Herr der Ringe is gut, best Film ever. En Hobbit mag ich net. And we're there. Ja, we are there, ich weiß schon. Jetzt können wir uns dann entscheiden, ob wir Molotow-Cocktails saufen oder net. Come on inside, Sam. Yes, I'm here. Bläh. So, da setzen wir uns erst mal hin. Jetzt werden wir dem seine Geschichte wahrscheinlich wieder anhören müssen. Das hilft sowieso nicht. Take a rest. There's a storm outside anyway. Ich hoff halt bloß, dass wir diese Cutscenes jetzt dann überspringen können. Weil das, glaub ich, hat doch 5 Minuten dauert, bis die fertig gesoffen haben. Was is jetzt da? Alter Mann! Komm, fang an zum Erzählen. Komm, hopp, hopp! Hopp, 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 hopp! Warum hat's das letzte Mal nicht gespeichert eigentlich? What's your angle in all this mess? I just want to go home, Ed. Nothing more. Herr der Ringe ist einer der besten Filme, die ich jemals gelesen hab. Das ist so korrekt erkannt. Before starting the nuclear war all over again. Or after. Sam, the sub is a terrible weapon. Weapon was entrusted to me. Fischi, stop it! To protect my country. Not to be used in pirate raids. Dropkick Murphys Konzert. Der Wischl, du sollst Konzert schauen und nicht meinen Scheißdreck. Viel Spaß, Alter. Can you see that? I didn't use it in the last war. So could anybody have any right to use it in any capacity now? Der Weikland ist wirklich eine gescheit geile Sau, ja. Holt's meiner, vergeht's wieder. So, jetzt müssen wir aber Donations, die machen wir jetzt leise, weil es nervt einfach. So, ich möcht keinen hören, der umeinander jammert, Donations sind jetzt lautlos. Tom is a reasonable man. I don't think he'd go so far as... Tom is first and foremost a businessman. And he will get what he wants. Jetzt unterhalten sie sich, wie letztes Mal halt auch, ob der Tom in seinem scheiß U-Boot drinnen net der Kerl ist oder nicht und bla bla bla. Und jetzt können wir uns dann entscheiden, ob wir mit ihm saufen oder nicht. I think you're being too negative here, really. Kann man denn das nicht überspringen? Leute, seriously. Okay, let's do it this Schnelles Laden. Ich will nicht schnell laden, ich will schnell speichern. way. I ring him up, you talk to him directly. Fine by me. Tom, Sam here. The captain agrees to talk. Perfect, Edouard. I'll be brief. I need those fuel rods, and you know that. You want your settlement, your people, and your power back. Ja, da haben wir rauchen können und das erinnert mich auch noch. As soon as those reactors are refueled, my people and I will leave. Das Dumme ist, das haben wir letztes Mal schon angeschaut und ich hab nicht gewusst, dass das nicht speichert nach der Cutscene, die dann, nachdem jetzt dann auch noch kommt. Kruzifix. You've kept it so far. Schön hat's mich gerissen am Montag bei The Evil Within. Ja, ja, wer hätte das gedacht, dass das passieren wird? Even if I believe you, I don't believe Klim. Did he tell you the Free Bandits are working for him? What makes you say so? I have no proof, but the friends I left with went missing. Did he tell you anything about them? He said he was looking for them. I had my doubts for quite some time already. Das hätt ich vorher ausprobieren können, ob das nochmal kommt oder nicht. Das war jetzt dumm. Ah, 10 Minuten verschissen. Haben wir 10 Minuten verschissen, aber das hilft ja nicht. Anything else? No, just that. He used to be an adventurer like you. We do. I used to be an adventurer like you. But then I took an arrow to the knee. Blah, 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 blah. Der Insider ist mittlerweile auch bald 10 Jahre alt. Thank you for trusting him. Der Martin schreibt, bitte nicht überspringen, bin letztes Mal in meinem Rausch eingeschlafen. Wer sich das nochmal anschauen möchte, der kann den Stream von letzten Mittwoch ja in meinem Kanal anschauen. But you have no choice. Bla bla bla, ich kann das nicht überspringen, ich darf so gern. Ich darf so gern überspringen, ich kann nicht. Oh, da, jetzt geht der Strom aus, ganz dummweis zufällig. Und die erste Idee, die die zwei Idioten haben, ist Molotow-Cocktails saufen. Let's go check it. Drück mal lang E. Das interessiert ihn nicht. Ich hoffe, dass wir das jetzt da irgendwie. Fischi! Vergiss nicht den Zwickel. Die hängen wir hin, Toni, dass das klar ist. Was hängen wir hin, Toni? Achso, die 10 Minuten. Let's do something about my knee. Hängen mir doch sowieso jedes Mal hin, Toni. It is swelling up already. Der Montag war der Hammer, ich hab weinen müssen vor Lachen. Echt? Also ich hab schon aa Spaß gehat oder so, aber ich hab jetzt net gewusst, dass ich dort Leit zum Lachen bring. Ich hab mir nur umeinander ballert wie ein Narrischer. Their moonshine and fish oil should do the trick. Der CSGO I Like schreibt, neuer Bildschirm mit 28 Zoll und 4K und erst mit dem Birger-Stream. Geil, Alter. Das Problem is bloß, ich stream halt in HD. Da hilft der 4K-Monitor aa nix. Das is wie, weiß ich net, wenn du 9 Millimeter Patron in eine AK einsteckst. So, was is jetzt mit dem da? Nee, also wir können uns jetzt entscheiden, essen oder net. Mit dem net. Well, a medicine is supposed to be nasty to be any good anyway. So. Cheers. Not so bad. Saufen die jetzt trotzdem? Echt jetzt? Here, you have some too. Are you sure? Ich kann's net abbrechen. Das schauen wir uns dabei an. Und währenddessen unterhalten wir uns. SH, kannst du mich grüßen, schreibt er. Wen soll ich grüßen, wenn's bloß SH heißt? S und H. Du kannst jetzt net Salihamidzic heißen, du kannst Sauhaufen heißen, du kannst, weiß ich net, wie du heißen. I don't think it worked. Let me catch my breath. Was hat er denn jetzt? Jetzt hab ich net aufgepasst. Also ich hab auf alle Fälle jetzt die andere Entscheidung getroffen wie letztes Mal. Ich glaub net, dass das Auswirkungen auf die Story hat, außer dass sie vielleicht net bummvoll san am nächsten Tag. Ich kann das. Was tust du? Du sollst net so viel Saufi, Saufi, Saufi. And get one for yourself. Hashtag einidüdeln, haben wir schon lang nimmer gehabt. Cheers. Oh, still awful. Okay. Sobald ich ein einziges Mal auf die typischen „Kannst-du-mich-grüßen“-Nachrichten reagiere, ist der ganze Scheiß-Chat voll davon. Nein! That was awful. Lasst's mich in Ruhe! Zefix. Thanks for the leg. Alter, E drücken, ja, ich druck E, es passiert nix. Ich kann das net überspringen, es tut mir so leid. Cheers. Was is jetzt? Nein, ich kann nix mehr. Ich kann nix mehr, ich kann's net überspringen, es geht net. I say, let's not go Da, Kattis! Fühl dich gegrüßt! Du bist aber auch schon die Einzige jetzt. Is ja Ruhe. Ich mag keine scheiß „Kannst-du-mich-grüßen“-Nachrichten mehr lesen. Oh, jetzt wird gesoffen, schau hin. Ich kann das net überspringen. Ja, dann müssen wir nochmal beim Saufen zuschauen. Das hilft uns auch nix. Das hilft uns nix. Währenddessen, was hören wir dabei? Spielen wir ein wenig Trompeten. When my XO bursts in and shouts, "Where the hell is my tape machine?" I think I got this. Pull that lever, son. Shit. I ain't. Huh? You hear that? What, the music? Ah ja, stimmt, da han unten so komische Leit gewesen, ja, das weiß ich auch noch. Vielleicht sollten wir nur ein bissel was aufpassen, weil. Aber sie saufen ja trotzdem einfach weiter. Sie sehen da irgendwelche fremden Leit, er kreidt jetzt irgendwo im Generator umeinander. Ah ja. Let me fix this. I definitely got it now. Start it, son. Now I got it. Die geile Russenmusik. Nice. Dann schauen wir's uns halt nochmal an. Es is aber eh gleich vorbei. What the? By the way, care to tell me Er wackelt aus dem Tierstock raus. By the way. Unwind. Sure. Why not? Ja, haut es euch ein. Also man kann offensichtlich nicht verhindern, dass sie sich dumm saufen. Dann hilft's nicht. Colonel, I just knew I had to leave. I just knew Dad, he was waiting. Thanks for telling me, son. Ding, ding, ding. Herr Kratzer, mit allen vier kannst, ja. Da können wir uns noch mit 10 Minuten anschauen. And that bastard wants to save the world? Bah! He's going to become a pirate. Aber jetzt war Bottalarm schon wieder. And that's it. I don't know. I don't think it's quite like that. He has ideas. Molotow-Cocktails saufen, das ist schon immer gut ausgegangen. Das war schon immer eine brillante Idee. Brillante Schnapsidee. Ah! I'm king of the world! Oh, good. Very good. I'm telling you, Sam. Jetzt möcht ich sehen, wie du die Hosendeel wieder eine hinten zumachst, du Hamdauer, du. Noch fünfmal Mollys im Gesicht. I don't know. He's not a madman, Ed. I know, but still, to hell with him. Die Musik gefällt mir. Kann mir bitte jemand ermitteln, was das ist? Au, jetzt kommen die Ghoul-Typen. Come on, Sam. Wenn das jetzt ein Intro von einem schwulen Porno war. Und stiefelt dann einfach. I'm telling you, Sam, you're a nice guy, but you lack respect. Respect of your elders. Das ist so gut. I mean, why aren't you drinking? Hey, Ed! I'm here. You are there too? Weird. I need a drink. Ja, ich glaub auch, dass da fehlt noch. Ein Molly geht noch. Ein Molly geht noch. Not bad at all. Da, jetzt nähern wir uns langsam dem Ende. Jetzt gehen wir ins Bett hinten. Also ins Bett. Das war ein guter Witz. Hat er hingeschwommen und lacht. Amen to that. Wow! Ja, jetzt Wochenende, Alter. Jetzt Wochenende hingeschwommen. Wow! Und dann auf die Paletten geschlafen. Nice! Oh, muss ein gutes Wochenende gewesen sein. Oder ein guter Mittwochabend, keine Ahnung. Herr Moser! Ich bin ja ganz ein Stuhl, was den Film braucht, hat noch was? Ja, kann ich. Wenn du ihn gescheit korrekt zusammenbaust, dann kann ich ihn empfehlen. Merci für den Euro. So, haben wir's jetzt überstanden? Alter, und die Cutscene dauert eine Viertelstunde lang, Alter. Oh, der nächste Morgen. Der muss unter den Teppich ins schwarze Loch eingekehrt werden. What happened? Am allergeilsten war's jetzt, wenn sie zu zweit in dem Palettenbett aufwachen mit dem Ghoul im Arm. Müsste die You're not blind, you're sleeping face down. And stop shouting. Oh, my head. Ja, was, der steht da wie ein Pickel. That's why I don't drink. Ja, ja, genau. Das merk ich. Oh, it's terrible. Und gleich ein Kontermolly, Alter. Gleich ein Kontermolly ins Gesicht. Freilich, haut er rein! Jawohl! Da kennt er nix, der Captain, da kennt er nix. Finish this. It will help. Nein, wird's nicht. Das wissen wir alle, dass es nicht wird, aber ich tu's trotzdem. Haust da ein, Shell. Ja, nice. Nice. Ja, Coronavirus in dir abtöten. Nice. Okay. Gott, dass der rausraucht aus der Flasche. Let's go back to the conversation we had yesterday. Jetzt wird's serious. And it's not even that far. Kusei! Reichet Gold, euren Birger, ihr gütigen Menschen. Schöne Donation nachher. Danke dir. The entrance is in the Naval HQ building. So, das ist der Plan. Radiation's off the charts there, though. So I wouldn't even try without a protective suit. Protective suit. This building used to be a fire department, and I know they had some suits in case of an accident with one of the subs. Ja. Now the place is overrun by bandits, so Ah, bandits. It's not going to be a walk in the park, I guess. Think you can handle it? Okay. I guess some fresh air will do me good. I'll go get those suits. Thank you, Sam. I'll be getting ready here too. Oh, you should take the stairs. Down there and through the door. Oh, I almost forgot. While going downstairs, could you reload the traps? The mutants do visit this place from time to time. I'll try to, Ed. Entschuldigung, ich sprich kein Wodka. There's one Molotov left. Take it. There are many dead bandits on the lower floors. You should have the materials for more if you need it. So, ich soll mir den letzten Molotow-Cocktail nehmen. Ja, das machen wir. Hab ich da nicht grad noch ausgetrunken? Ja. Naja, kann nicht so schlimm sein. So, jetzt muss ich erst mal schauen, was wir für Waffen haben, wie viel Mun das wir haben. Wir haben auf alle Fälle das Scharfschützengewehr aufgeklaubt, wir haben eine Pistole mit 0 Schuss und wir haben eine Pumpgun mit 17 Schuss. Das ist aber nicht so viel. Sag ich dir, was ist, das ist aber nicht so viel. So, wir haben es jetzt überstanden, jetzt geht's los. Wir müssen ab, wer es nicht verstanden hat, wir müssen ab in die Feuerwache. Ja, mal bei der Freiwilligen Feuerwehr vorbeischauen, da haben mit Sicherheit auch alle randvoll da drin. Das garantiere ich dir fast. Jetzt war's eigentlich noch. Jetzt warte mal, jetzt nehmen wir mal die Schrotflinten her. Jetzt war's eigentlich noch ganz nice. Was haben sie denn da wieder da? Da haben sie wieder auf der Treppe gesessen, weil wer kennt's nicht, die guten Treppenhausgespräche, wenn man randvoll ist und auf einmal jeder dein Freund ist. So. Ja, genau. Mir müssen Mohn produzieren. Ja, hoffentlich hammer a bissel an Schrott und, ja, schau hi. Ja, da is jetzt grad das Instagram-Logo drüber, aber mir hammer 224 Schrott und 211, was auch immer das is, irgendwelche Chemikalien, und da können wir jetzt Munition herstellen. Und das werden wir jetzt auch tun. Eventuell verbessert ma aber auch einfach unser Schrotflinten. Wie darf's denn da ausschauen? Zweiläufig, einläufig, das is ja alles a Schrott. Was mach ich mit dem Kas? F, reinigen. Freilich reinigt ma die. Alle unsere Waffen kennen sauber gemacht. Du, das sieht ma sogar optisch, schau hi. Da biegt überall der Letten dran. Ah, die is sauber, schau hi. So, was können wir jetzt da eigentlich alles tun? Okay, da kann ma quasi Zeig zusammenbauen, das interessiert mich aber alles an Scheißdreck, ich brauch Munition. Und zwar wahrscheinlich ziemlich viel Schrotmunition. Was kostet es? 16 und 6. Oh, da können wir viel bauen. So unendlich können wir da gar nicht bauen. Sturmgewehr, Brandmunition. Das war's schon, oder wie? Fünf Molotow-Cocktails hammer dabei. Ein paar Dosen, für was wir immer die Dosen brauchen, damit wir Notfallschnaps mitnehmen können, weil, naja, aber wie der Berto schon schreibt, Gott sei Dank, Mann, gibt's a Pumpgun. Ja, dann darf ich sagen, weg da. Wir haben das Maximum an Munition dabei, das wir dabei haben können. Dann laden wir nach. Ja, ich weiß schon, jetzt könnt ich noch sieben Schuss mehr machen, aber is ja wurscht. Wo müssen wir überhaupt hin? Wo müssen wir hin, oder was hat er gesagt? Außi und durch die Tür. Raus und durch die Tür. Ich habe keinen Schlüssel. Toll. Raiden, Ali Baba, bau dir einen Fatman aus die Brennstäbe, die du dann findest. Der gute, die Fatman, Alter. Wir kommen aus dem Scheißloch da raus. Kann mir das jemand sagen? Komm ich da raus? Auch nicht. Willst du mich verarschen? Das war schon wieder auf Tarkov und wollte die Jacken looten. Dabei geht ja das gar nicht. Er hat ja irgendwas gesagt, ich muss da durch die Tür. Durch was für scheiß Tür, Alter? Das ist doch die einzige Tür, die da ist. Oder bin ich besoffen? Ja, gut. Touché. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Spinnt der? Da geht's nicht weiter, was soll ich machen? Was soll ich machen? Da ist auf alle Fälle schon wieder finster, das gefällt mir gar nicht. Liesel, servus! Oh nein, ich bin zu spät. Zefix, Schnuppe, hast nix versäumt. Wir haben uns gerade eine Viertelstunde lang dieselbe Cutscene wie letztes Mal anschauen müssen, die man nicht überspringen kann. Ich habe keinen Schlüssel, sagt er. Da muss ja da irgendwo einer umeinander liegen. Gibt's ja nicht. Gibt's ja nicht anders. Ist da ein Schlüssel? Ist dieser Schlüssel da? Nein, kein Schlüssel. Entschuldigung, geben Sie mir einen Schlüssel. Mir wurde 15 Euro gespendet. Warum denn schon wieder von irgendjemandem? Minga TV, das ist so lange, das kann ich nicht lesen. Moment, da schau ich nach. Da schauen wir mal genauer nach. Der Herr Moser! Merci für den 15. Hey, Birger verfolgt ja schon seit die Synchros und mal merci sagen, Bussi auf Kniescheiberl. Das ist aber schön zum Hören, wenn Leute so lang schon dabei sind. Also das ist schon gewaltig lang. Herzlichen Dank dafür, Alter. Herr Moser, küss dein Auge. So, ich hab keine Ahnung, irgendjemand schreibt einfach draufschießen. Ja, nö. Im Schrank, schreibt jemand. Ja, da is aber nix, da is aber nix. Erstmal vier Patronen in die Wand ballern, warum nicht? Ich bau mir einfach 15 neue. Tja, ich weiß nicht, wo der Schlüssel sein soll. Soll da der Schlüssel sein? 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 Nein. Da is nirgends ein Schlüssel, Kinder. Da is nirgends ein Schlüssel. Im Regal? In was für einem scheiß Regal, Alter? Da ist kein Schlüssel im Regal. Da ist nur eine russische Ding, Ding. Möchtest mich jetzt verarschen, oder was? Möchtest mich jetzt verarschen, oder was? Ja, ja, ich weiß schon, der ist immer gut. Der macht meine Dummheit wieder wett. So, jetzt wird's interessant. Jetzt wird's interessant, ich soll wieder irgendwelche Fallen aufstellen, hat's ja aa geheißen. Was hammer da alles? Was hammer da alles? Doof. I don't think this opens. Nah, I don't think this opens. Irgendwo müssen doch da die Gichtseppen sein. Gichtsepp. Ah, da könnt ma um. Schau hin, schau hin. Schau hin. Gibt's da jetzt aa was Tolles? Ah! Ah, gibt's a bissel an Loot? Bissel an Loot? Oh, was gibt's da? Schau hin. Ich weiß gar nicht, wo mir da überhaupt umeinander graben. Das war einfach so schön, einfach bergab gegangen, Treppen bergab. Treppen obi ist das neie bergab. Was hammer da? Ja, da gibt's noch. Skadiza. Schau hin, da gibt's Skadiza. Was heißt Skadiza? Hammer Russen da? Was heißt Skadiza? Wissen wir das? Mein Video ist übrigens jetzt instant claimed, hab ich festgestellt. Sin da Gichtel drin? Nein. Hammer da schon gewesen? Nein. Also, mal langsam und vorsichtig. Was hat denn der für ein Problem an der Wand gehabt, Alter? Ja, da gibt's einen Haufen Loot. Meinst du, ob ich das da aufballern kann? Nö. So, wir haben schon wieder nur 17 Schuss. Eigentlich sollte man nochmal aufigehen und nochmal Mun machen. Was wir auch der da werden, weil sonst kommen wir nicht weit. Ich sag das, was ist. So, machen wir ganz fix, machen wir ganz fix. Ich bin der fixeste Munitionsbastler, den's gibt, Alter. So, hammer's schon. Hammer's schon. Hat sich schon erledigt, so, das hat keiner gesehen. Dum, dum, dum. Jetzt gehen wir einfach Treppen runter. Soll sich der alte Depp mit seinen scheiß Fallen, soll mich am Arsch lecken. So, wieder, was ist? Oh, Loot. Ah, doch, kein Loot. So, was hammer da? Geht's da noch weiter runter? Was hammer da? Nein, geht nicht auf. Ja, geht nicht auf, geht nicht auf. Oh, ich hör was. Machen wir mal das Licht aus, machen wir lieber das Licht aus. Also da kann ich mit dem blinkenden Feuerwehrhut kann ich auch kommen. Was hammer da? Geht nix. Ah, schleichi, schleichi. Wo duckt man sich nicht? Ich möcht mich aber auf C ducken und dann wirft er aber irgendwelche Sachen ins Eck drin. Auf X duckt man sich, Birger. Du Volldepp. Scheiß Tarkov. So, ja, dann brennt's halt da jetzt. Das hilft eh nicht. Was hammer da eigentlich? Wow, was rennt denn da umeinander? Ja, Gott sei Dank, wir haben ein Snipergewehr, Alter. Peng, peng. Ha! Peng, peng. Peng, peng. Peng, peng. So, servus, ich bin der Birger, ich hab vom Haus runner gebolzt. Was hammer da? Kann man da runnerspringen? Na, lieber nicht. Ja, lieber nicht. So. Da geht's aber auch nicht so wirklich weiter. Muss ich jetzt einfach mal loswerden. Da geht's einfach mal nicht, da geht's einfach nicht weiter. Geht's so weiter? Dann kann man da hintergehen. Ja, schön. Das ist schön. Schön, kann man da ins Loch gehen? Ins Loch möcht ich ei! That's what she said. Okay, das ist auch wieder fragwürdig. In Thailand vielleicht? Ah, da hammer. Ah, Seilbahn! Sehr schön. Munsporn, Alter. Ach, Munsporn. Munsporn, Munsporn. Jetzt mal schauen, wo wir hin müssen. Ah, das ist gar nicht mehr. Ja, genau in diese Richtung. Genau geradeaus. Und im Zweifelsfall, junger Peregrin Took, immer der Nase nach. So, jetzt sehen wir mal sicher, jetzt hat er Pumpgun raus, weil mit der fight er nie was. Dass ich jetzt da durch diese Drecksletten muss, das gefällt mir ehrlich gesagt aber überhaupt nicht. Also mal so richtig überhaupt nicht. Wie kommt man da hin, wo wir hin müssen? Jetzt lassen Sie mich mal noch mal auf Karten schauen. Ja, da werden wir schon da entlang müssen, mein ich. Ah, da gichteln jetzt noch gleich wieder. Ah! What the fuck? There he is, boys! The fucker that killed Kosh! You're going to pay for killing our pal, you bitch! Was für ein Ding? Come and get it! Die seh ich nicht. Wonder if anyone's coming to avenge these jokers. Ich seh keinen. Was? Ich seh keinen! Wo denn? Achso, sie können quasi durch den Rauch durchschauen, ich nicht. Ein Schuss, zwei Kills. Geh mit auf. Mein Gott, Alter, ich häng irgendwo fest! Geh nicht in das Loch, ey, was tust denn? Oh Gott, Alter, ich bin maßlos überfordert. So, jetzt einmal ganz langsam. Wo bist denn? Alter. Willst du mich verarschen? Boah, mein Gott, Alter. Mein Kruzifix, überall en Kabel im Weg! Leck mich doch am Arsch! Ja, ja, bla bla, da, den kannst haben. Den kannst haben. Den kannst haben. Wo denn? Sag mal, wo gehen meine Kugeln hin? Kann mir das jemand sagen? Hey, wie viel Spritzen hab ich mir jetzt in die Fresse gehauen? Hey, dieser scheiß Laser, hätt ich noch mal grad runnergebaut, der zielt sonst wohin. Scheißdreck, Zerpimmelter. Was haben wir denn da? Ja, das gibst mir. Was ist denn jetzt? Wieso hat er denn jetzt Pistolen weggelegt? Bist du behindert? Wieso legt er denn die Pistolen weg? Das ist doch nur dumm. Bauen wir Teile auseinander. Na gut. Waren jetzt die ganzen Zipfel, da gehst her. Ja, nehmen wir. Bauen wir auch auseinander. Bauen wir auch auseinander. Das nächste Mal laufen wir einfach hier und verteilen wir Umdrehri. Jetzt haben wir Umdrehri, Ludenschelle. Jetzt gleich Ruhe. So, ich hätt aber trotzdem gern die scheiß kurz, die AK, mit der triff ich 100 Mal besser wie mit dem Scheiß da. Der scheiß Laser ist völlig behindert! Und schwimmen kann er auch nicht, der Artyom. Ich bin ja gar nicht der Artyom, ich bin ja der Sam. Ha, vielleicht kann der schwimmen, warte mal. Das haben wir letztes Mal schon ausprobiert, meine ich, hä? Kann man da ummi? Ah, nein. Nicht ersaufen, nicht sterben. Komm, komm, das. Haben wir jetzt da ummikommen oder nicht? Haben wir. Hä? What the fuck? Wo zum scheiß Henker sind wir? Und da sind überall so Brücken. Da werden wir ummigehen müssen. Ich weiß doch auch nicht. All clear. No bandits here. Should we move on? Not so fast. I have a topic to discuss, and this place seems to fit the bill. No extra ears around. Keine Zuhörer. Trouble brewing. What did I do wrong? Nothing wrong. The boys and I took a good look at you. You are smart, level-headed. We need people like you. Still, you're new here, and you Machen wir uns leise Munition. So we decided to talk to you. Just give you something to think about, at least. Geht nicht. I'm fine with thinking. So what do you got? Look, there's Cat, our top boss. I think you know what kind of a man he is already. There's also Klim. Schleichi, schleichi. Directly under, so you know him even better. Jetzt gibt's noch gleich eine mit der Pumpgun. Having any of those two as your enemy is bad news. What? How did you? Ja, wie war's mit Schießen? Who the hell are you? Name's Sam. I'm working for Tom. Ah, I know you. I saw you there. So, you're a second American, huh? Ah, I heard you were supposed to be around. Well, come here. We'll show you what's what. Bauen Laser runter. Ja, Sebi, gute Idee. Machen wir dann noch gleich. Also das sind quasi unsere Späher, seh ich das richtig? Oh, was haben wir da? Du hast eine Verbesserung für deine Ausrüstung aufgenommen. Suche eine Werkbank, um sie zu montieren. Ah, dann haben wir quasi jetzt ein Dings gefunden, eine kugelsichere Westen, aber ich verstehe das richtig. Ja, Hirschi, vergelt's Gott, habe die Ehre, gut, hast einen schönen Tag gehabt. Ich hab immer einen schönen Tag, Alter. Ich hab immer einen schönen Tag. Schlechte Leute haben immer einen guten Tag. So, wir können eine Weste ausbauen. Seh ich das richtig? Patronengurt. Nice. Zur Aufbewahrung zusätzlicher Munition. Nice! Dann können wir gleich extra Mun bauen. Boah, lecker, jetzt kann ich doppelt so viel Mun mitnehmen. Alter! Brudi! Jawohl! Oder hätten wir gleich mal den scheiß Laser, aber den braucht wirklich keine alte Nudel. Keine alte Nudel braucht den scheiß Laser. Da geb ich keinen Fick auf den Laser. No fuck was given about the laser. So, viel besser, viel besser. So, jetzt pass Obacht. Wir müssen doch da. Da sind überall Points of Interest. Seht ihr das? Das eine Fragezeichen ist weg. Jetzt ein bissel gradaus. Wenn ich da so schau, da oben, genau in die Richtung. Hoppala. Nein, in dem Bunker da. Da werden wir rein müssen, das ist ja irgendwo ist Feuerwehr. Ja. Oh oh. Ich bin runtergefallen. Sag das, was ist, ich bin runtergefallen. Ja, hilft ja nicht. Die Muse heißt schon wieder nix Gutes. Die Muse heißt nix Gutes. Sag wieder, was ist? Oh, scheiße aus, schön. Warum rennt denn der eigentlich immer so? Oh Gott. Ich weiß net so recht, was ich tun soll. Ich komm da aa net weg. Okay, also die komischen kleine Dinger kommen. Die kann ma net runnerschießen. Geh weg! Ja, und jetzt? Ich kann da nirgends raus, oder? Kann ich nirgends raus? Ich kann da net drüber. Ah, lass mich! Ich weiß net so recht, was ich tun soll, sag ich dir ganz ehrlich. Ich weiß net, was ich tun soll. Ich versteck mich mal da. Hat schon eine gefangen, hat schon eine gefangen. Ich komm da net, ich muss irgendwie. Geh weg. Da muss ich doch rauskommen. Bäh. Geh weg. Ach du Kacke. Der is voll grantig, Alter. Der macht da meinen Platz da weniger. Das gefällt mir gar net! Ja, wie oft muss ich dir noch in die Fresse schießen, du Spackenviech? Stop it! Ich weiß, was ich tun soll! Ich weiß, was ich tun soll! Was? Bist jetzt bald einmal hin? What? Ah! Ah! Stop it! Wie viel Spritzen hab ich eigentlich noch dabei? Wo ich hin muss? Da muss ich hin. Ah, is gut. Duck dich halt dann! Oder was weiß ich, was du tust! Weg mit die Viecher! Naus mit die Viecher! Was zur Hölle is denn jetzt? Ich hab kein... Was soll ich machen? Ja, wieso, ich weiß nicht, was ich tun soll. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Indem du eine Mine entschärfst, kannst du daraus wertvolle Ressourcen gewinnen. Ja, toll! Haben wir wieder jetzt bei Twilight. Also, keine Ahnung, der nutzt Algorithmen, bla bla bla. Warum kommt bitte Bot? Also, der Bot. Haben wir schon wieder bei Bots. Ja, das darf YouTube einmal sauber in den Griff kriegen mit den scheiß Idioten-Bots. Nerven nämlich gewaltig. So. Ich weiß erstens nicht, wie man diesen scheiß Fledermausdeppen aus dem Weg geht, aber jetzt probieren wir mal. Jetzt probieren wir mal, einen Molotow-Cocktails entgegenzuschmeißen. So, was haben wir da? Peng, peng! Peng, peng! Oh, da ist ein großes Peng, peng. So. Passen Sie mal Obacht. Okay. Das funktioniert also nicht. Das funktioniert schon mal nicht. Wo ist der Fledermaus-Sepp? Fledermaus-Sepp! Da ist der. Wo, leck, bist du schnell. So, dann gehen wir auf die andere Seite nochmal. Ich möcht mich doch bloß hiesitzen. Ich weiß nicht, wie man denen aus dem Weg geht, verstehst mich? Ah, hot's die schon wieder, hot's die schon wieder. Hot's die schon wieder. Kruzifix! Un falsche Seiten, falsche Seiten, falsche Seiten! Okay, okay, okay. Also bis jetzt, glaab ich, hammer noch koan Schaden gekriegt. Jetzt müssen mer bloß schauen, wo das Mistviech is. Wahrscheinlich uff derer Seiten do hinten irgendwo. Was? Ja, hot sich schon. Dann verstecken mer uns wieder do. Laden mer dabei noch. Nein! Ja, wo soll ich mich denn verstecken? Was woaß denn ich, Alter? Oh, oh. Ja, hauen mer uns mal e Spritze lei, hauen mer uns mal e Spritze lei. So. Was, wo ich hi soll? Alter. Was, die Spritzen heilen mich aber aa net immer. Ich weiß doch aa net. Vielleicht muss ma die aber aa e bissel ablenken. Also so e bissel in die Mitte stellen, warten bis se kommen und dann einfach die Seite wechseln. Keine Ahnung. Ich weiß net, wo ich hi soll. Kann ich jetzt da aussehen? Immer noch. Ja, jetzt wird der Platz langsam e wenig eng. Oh, da liegt der Tote schon hin. Looten mer den lieber mal. Ja, verpiss dich, Mistviech. Ja, kennst durchs Auto durchfliegen? Hat sie die Überfledermais? Wo hammer mir eigentlich? Ja, schnell. Oh, ich hab schon wieder kei Spritz mehr. Ich weiß net, was ich tun muss! Ich weiß net, wie ich den, muss ich den einfach aus, muss ich den aussitzen oder was? Was soll ich machen? Da muss ma einfach einmal aggressiver drauf. Oh Gott, nein. Das war's. Ich weiß net, was ich tun soll. Ich weiß net, wie ma das Viech umbringt. Was ist das? Ich möchte, dass es stirbt! Ja, ich glaub einfach, abhauen is nicht. Ich komm da nirgends ausseh. Ich komm aus diesem Autodings net ausseh. Loki! Hab ich, endlich hab ich's mal pünktlich geschafft. Schaut seit Monaten deine Streams. Merci dir fürs geile Zeiten. Blablabla. Loki, vergelt's Gott, es ist mir eine Ehre, Sie belustigen zu dürfen. Auch wenn's momentan ein bissel schlecht ausschaut. Einmal probieren mer's noch. Ansonsten gehen mer einen anderen Weg. Ein Molotow-Cocktail ins Gesicht, du Spacken! So, wo sind mer? Wo ist das Viech? Da ist das Viech. Ich weiß nicht, wie man mit den Fledermäus umgeht. Warten, bis sie kommen und dann auf die Seiten gehen. Du bist schon ziemlich eklig. So, dann stellen wir uns wieder in die Mitte rein. Jetzt pass auf. Und dann kommen sie. Und dann gehen wir auf die Seiten. Ich weiß nicht, ob das der optimale Plan ist. Wow, wo ist er denn? Wo ist er? Jetzt hat er mir einfach die Autos ins Gesicht geschmissen. Das wird's nicht besser machen, Birger. Das wird's nicht besser machen. Das wird deine Überleb-, was? Oh Gott. Ja, das geht schon mit auf die Seiten laufen. So, jetzt tun wir uns mal auf Q. So, jetzt gehen wir wieder Mistviecher. Weg. Weg, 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 weg. Ja, ja. Deswegen wird ja der Platz weniger, damit man nicht so leicht ausweichen kann. Ich hab's schon verstanden. So, wunderschön. Maul. Ja, weiß ich nicht, die haben auch bloß zur Gaudi da, die greifen eh nicht an. Wo is er denn jetzt wieder? Ah, der schmeißt gleich wieder mit Autos, geh weg! Ah, leck mir am Arsch, Alter! Ich mag nimmer! Also ich mag schon noch, aber da geh mer jetzt nimmer eini. Was is denn das für Kass? Was is das für Kass? Hoffentlich müssen wir da nicht durch, weil das is ein lästiger Kampf. Der gefällt mir nicht. Der gefällt mir nicht. Das is mir schon wieder, bin ich zu alt und schlecht und zu fett und weiß nicht eh, was is. So, gradaus. Gradaus links, da in das Gebäude müssen wir rein. Da müssen wir rein. Is das die Feuerwehr? Kann mir das jemand bestätigen, dass das die Feuerwehr is? Was is denn da hinten für ein ekelhafter Scheiß? Was is denn das? Ja, erst einmal sicherheitshalber eingeschissen. Scheiß auf den Atomic Batman. Geschissen auf den Atomic Batman, sag ich ja. Was hat denn da jetzt so da? Uh, da schwimmt was, schau hin. Ja, erst einmal, da schwimmt irgendein Gichtelviech umeinander. Irgendein Boot haben wir auch. Ein Boot? Ja, wir müssen da auf alle Fälle da um. Das is die Feuerwehr. Das da hinten is die Feuerwehr. Da müssen wir hin. Das heißt, wir müssen da runter und müssen wir umibodeln. Umibodeln, Kinder, umibodeln! Wie kommen wir da um? Da kommen wir um. Das is gut. Ja, das is gut. Das is gut. So, vorher laden wir noch den Strom ein wenig auf. Ah, der is voll. Das is recht. Das is recht. So, jetzt pass auf. Da, ah ja, haben wir wieder Bodel. Ah, was kommt denn da her? Komischer Riesenkrebs. Ein ins Gesicht. Da kriegst du noch ein ins Gesicht. Is schon gut. Is schon gut mit dir. Is schon gut. Aber wir kommen da über die Brücke auch, mir, seh ich grad. Nehmen wir die Brücke oder das Boot? Brücke oder Boot? Man kann ja da sowieso nirgendwo aussteigen. Scheiß Boot hilft uns gar nix. Scheiß Boot hilft uns en Scheißdreck! Uh, Krebs, schön. Nom nom. Da grunzt was. Für das haben wir alle eine Pumpgun dabei, gell? Da, um jetzt da. Was tut denn der so? Da schwimmt was, ich seh's genau. Was is da drin? Was is da? Ah, was is da wieder los? Ja, mir wurscht. I got the high ground! Um übern See. Haben wir irgendwas gefunden? Das schaut ein bisschen aus, als hätte die Wand Penisse. Derer vier. So. In diesem Gebäude links von mir steppt auf alle Fälle was. Was haben wir da wieder drin? Ich weiß nicht, was da drin is, aber ich kann's da schießen, schau. Da sind ein paar so Ghoul-Seppen drin. Sollen wir da mal reinluren? Hey, servus! Da schau hin! Ja. Ihr zähnt euch alle an, da kenn ich nix. Gell? Ah, angegliedelt. Tja, dumm is jetzt natürlich, dass ich nimmer rein kann. Das is natürlich dumm. Was haben wir da? Weiß ich nicht. Geht der Molotow-Cocktail auch irgendwann mal wieder aus? Raiden! Die alte morschen verpisst uns. Ja, ich glaub auch. So, jetzt gehen wir da mal drüber. Hat mir das jetzt einen Schaden gemacht? Ich bin mir nicht sicher. Bin ich mir nicht sicher. Ja, das mag ich an so Spiele, da in den abgefuckten Ecken umeinander luren, ob's irgendwas gibt. Ja, das wird nämlich oft und gern, da is ein Ratz, schau hin. Und da is ein Totenkopf an der Wand. Was is denn das wieder? Das sind irgendwelche Nester. Die Frage is, die Nester von was? Mag ich's überhaupt wissen? Mag ich das überhaupt wissen? Wo haben wir jetzt? Sind wir am anderen Ende von dem Ding? Tja, offensichtlich hat's uns einen Scheißdreck gebracht, dass wir da reingegangen sind. Liebe Entwickler, das find ich nicht gut. Wenn ich da schon extra reikomm und tu nachschauen, was da so los is, ja? Nur wenn wir nach den rechten Dingen sehen, vor allem auch am Scheißhaus. Stell dir vor, der Ghoul kann seinen Arsch nicht putzen, wo darf man da hinkommen? Ja? Dann liegt er da und gichtelt umeinander in der Letten drin. Ja gut, dann gehen wir halt wieder. Gut, dann gehen wir halt wieder. Ja, super, da komm ich aber auch nicht weiter. Ich bin narrisch. Mal da rauf? Ah ja. Ja, da is wieder eine unsichtbare Wand. Da müssen wir durchbodeln. Ah, da is noch ein Gebäude, schau hin, da is noch ein Gebäude. Hab's schon entdeckt. Hab's schon entdeckt. Was haben wir da? Da is zu. Haben wir da wieder andere Ratzen, Gichtelviecher? Oh Gott, was ist denn jetzt? Jetzt mal ganz langsam. Da muss ich doch gar net hin. Hammer doch schon sauber zwei. Ich muss doch, hinter mir muss ich doch hin. Da gehn mer rein, da gehn mer rein. Der Gulbert, schön. Gulbert! Ja, glaub ich. Da schön, ist in der Falle gefangen. Und dann mehr sie nicht Spacken. Der mir gar net lang umeinander. Du, der mir gar net lang. Was gibt's jetzt da Tolles? Gibt's jetzt da auch was? Ja, gut, dass ich da war. Gut, dass ich da war. Weiß jetzt auch net, was ich da sagen soll. Da ist auf alle Fälle aber schon wieder ein Boot. Oh Gott, was ist denn jetzt? Na, net schon wieder scheißen. Net scheißen. Komm, lass mich in Ruh. Ich weiß net, von wo das schießen. Ich muss doch da woanders hin. Ich muss woanders hin. Das hat alles keinen Taug net. Ich muss da umibodeln. Ich weiß auch net, wie ich sonst da umikomm. Kommt man da vielleicht umi? Kommt man da vielleicht umi? Offensichtlich ja nicht. Na gut, müssen wir bodeln. Hilft net. In Metro kann keiner mehr schwimmen. Warum soll ich in der Apokalypse? Ach, wer braucht Schwimmen, Alter? Herr Krotzer, vergeht's gut. So, schneller. Schneller. Was hat mich jetzt wieder angegriffen? Oh, der Krebs. Hier, der Krebs. Oh, der Krebs ist aber wütend gewesen. Oh, da kommt auch was, ich seh's genau. Da bist drin. Ich seh dich doch. Ich seh dich doch da umeinander gichteln. Mir wurscht, ich tu jetzt bodeln. Bodeln! So, irgendwie müssen wir da in das Haus rein. Ich hab keine Ahnung wie. Ja, ich check net, was das soll. Kann man da net einmal in die Karten einzoomen? Finde ein Boot. Der einzige Weg in die Feuerwache führt durch die Banditenbasis am oberen See. Also werde ich mir ein Boot von ihnen nehmen müssen. Das heißt quasi, ich muss da oben rein, seh ich das richtig, und dann auf der anderen Seite. Oh mei, oh mei. Kann jetzt nimmer umdrehen, seh ich das richtig? Ich bin der schlechteste Bootfahrer, wo gibt, Alter. Ja, lenk halt dann, Spackengesicht. Brumm, brumm, Bitch. So, jetzt. Vollgas, um ins Banditenlager, eingeschossen ins Gesicht. Kann man eigentlich schnell speichern? Schnelles Speichern im Kampf unmöglich. Na gut. So, ich werd jetzt einmal ganz subtil, ganz subtil an dem Bus da aussteigen. Wie in der guten alten Zeit. Alter, wie in der guten alten Zeit. So, da hab ich schon einen gesehen. Sam, my weather service reports a storm brewing again. Was für Storm, Alter? Lass mich. Hide if I were you. Thank you, Tom. You're welcome. Stay safe. Okay, da kommt der Sturm. Es kommt der Sturm auf uns zu. What the fuck is denn da kaputt? Aua! Spinnst du oder was? Ja, luar halt außer dann. Gut, dann halt net. Da, ich seh doch deinen Kopf. Was du kannst, kann ich vorher. Wieso kann ich da net durchs Fenster rein? Das is aber net nett, was ihr da jetzt. Ah! Ich bin zu langsam, zu fett und zu alt. Konzentration, Kinder. Gehn mer mol Treppen auffi, sicher is sicher. Was? Eat a grenade, bitch. Leck, wo hot die jetzt hingworfen? Oh, do gibt's den fetten Loot, Kinder. Regel Nummer 1, erst looten, dann kämpfen. Bis die do aufkommen, geht die Welt unter. Oh, was hammer dann do? Schau hie. Hey guys, we have to find the fucker before he fucking runs off. We have to find the fucker. Ja, ich glaub aber, dass ich eich vorher find. Dumb beast. Ich weiß net, von was der Typ redt, aber jetzt is er hie. So, is das das Banditenlager, das ich stürmen hätt sollen eigentlich? Hammer mir do überhaupt richtig? Ich hab doch keine Ahnung. Die haben auf alle Fälle ein Boot. So viel weiß ich. Schau hie. Oh, schau hie, was der hat. Oh. Do lass ich doch mei Scharfschützengewehr gern liegen. Das lass ich gern liegen. So, und von da sollen wir jetzt in die Feuerwachen kommen. Wie denn zur verfickten Hölle? Wie denn? Da komplett außen rundum fahren, haben sie eich ins Hirn geschissen? Weiß das jemand? Ist das so? Ist das der tatsächliche Plan? Das werden wir rausfinden. Das hilft uns sowieso net. Bodelt mer ein wenig. Auf geht's, ein bissel rundum bodeln. Kommt man da überhaupt durch? Na, da ist die unsichtbare Wand. Aber da kommt man durch. Okay, Vollgas! Volle Gas, Leberkas. Mal kurz auf Karten schauen. Kurz umdrehen. Ja, also das wird net anders gehen. Ein bissel bodeln, ein bissel. Da war der Rotzboot gewesen. G drücken für Atemschutzmaske. Wieso brauch ich eine Atemschutzmaske? Deine Filter sind aufgebraucht. Stirb ich da jetzt? Stirb ich da jetzt wieder behindert? Seh ich das richtig? Kann man da nicht einfach schnell durchfahren? Wo fahren wir überhaupt umeinander, Alter? Wo fahren wir überhaupt umeinander? Total im falschen Kreis, Alter. Like a boss, bitch! Intense Gameplay. So seh ich das aber auch. Ja, mein Problem ist jetzt, dass ich keine Atemschutzmaske mehr hab. Sag ich dir, was ist, das wird uns jetzt zum Verhängnis. So, das tun wir mal wieder runter. Müssen wir nochmal zurück. Müssen wir nochmal zurück. So. Der geile Lenker von dem Boot ist auch so geil, schau. Hashtag ProGamer. Ja, wir brauchen so Filter, das hilft uns nix. Da sterben wir bloß. Dann müssen wir alles nochmal machen. Und bringen mich um. Dann machen wir Alt F4 Rage Quit. Like a boss. Eine Bootsfahrt, die ist lustig, eine Bootsfahrt, die ist schön. Na, na, na. Wo war die Werkbank? Die war eh gleich da oben. Falls ja nix. Ja, wie viel Krebs sind denn da drin in dem Wasser? Da ist mehr Krebs wie Wasser drin. Da gehst her. Ja, aber was tust denn du da eigentlich? Bist du besoffen? Alter, der scheiß Krebs ist aus scheiß Beton. Was geht mit dir, Brudi? Was geht mit dir? Küss dein Auge, Habibi. So, Vollsprint. Vollsprint zur Werkbank. Los geht's. Außerdem, glaub ich, können wir einen Griff an unser Pumpgun bauen, wenn mich nicht alles täuscht. Aber erst bauen wir Atemschutzmasken. So, das bauen wir. 10, 30, ja, da können wir schon ein paar bauen. Da können wir schon ein paar bauen. Die geschissene Fire Moon. Die zling mer. Weil mer Zeig brauchen. Ich hätt gern nämlich mehr, da bauen mer noch einen. Wir müssen nämlich zurück aa irgendwie wieder. Okay, mehr kenne mer net nehmen. Okay, passt. So, dann kenne mer, glaub ich, da. Oh ja, da is ein Dromi dran, das is schon mal net so schlecht, das is aa net so schlecht, das is aa net so schlecht. Und unser Pumpgun, da kenne mer jetzt. Hab ich net einen Griff gefunden für die Pumpgun? Naja. Ich habe mich vertan. Zefix, Birger, das war komplett unnötig. Was war komplett unnötig? Da zurückfliegen. Zurückfahren. Oh, das hat mir weh da. Hat mir weh da. Dr. Fish! Das Boot hat einen Zweitakter. Das riecht bis. Scheiße, jetzt hab ich keine Lebensspritzen, hab ich aa nimmer. Oh. No. Almost zero depth, Kinder. Almost. Ich kann keine Spritzen mehr machen, ich hab keine Mats mehr. Mein Gott, die Bootsfahrerei is eine Tortur. Kinder, die Bootsfahrt is wirklich, wirklich schlimm. Wirklich schlimm. So, heilen mer uns wenigstens über Zeit wieder? Nein, der mer aa net. Ja, was sollst jetzt da sagen? Dann mer lieber schnelles Speichern. So, jetzt Boden! Einbuddeln! Los geht's! Kruzifix! Völlig nur Zeit verschwendet. Ja, es is schon wieder 10 nach 9, möchtest du mich verarschen? Du kommst keinen Meter weit in dem Spiel. Du kommst keinen Meter weit in dem Spiel. Scheiß auf Spritzen, mir sin Pro-Gamer. Braucht keine Spritzen. So. Rennen. So, und wenn mich net alles täuscht, dann müssen mer da jetzt links. So, tust du mir eben den Hammer hier? So. Ja, da geht's aber aa nirgendwo weiter. Doch, da, gradaus. Gradaus durch. Los geht's. Ich kann da links, aber nach links nirgends hin. Was is denn jetzt? Warum? Oh, T drücken, Filter wechseln. Ja, man kommt da nirgends durch. Was is denn das für ein Käse? Man muss da anders hinkommen, das gibt's net. Man muss da anders hinkommen, das gibt's net. So, wer von euch hat das Ding schon gespielt? Wie kommt man in die Feuerwache? Also jetzt verlier ich die Geduld und dann fliegt irgendwas vom Balkon runter. Kleiner Hinweis, es bin net ich. Was machst du da? Ich komm da nirgendswo auße. Ich kann da nirgends durchfahren. Wo is mein Mauszeiger? Ich hab keinen Mauszeiger. Da im Süden unten, da kann ich net durchfahren. Wo is rechts? Wo is rechts? Ich heiz wahrscheinlich 30 Sekunden hinten nach. Fahr ich nochmal zurück und fahr jetzt ganz langsam vorbei. Aber überall Stecken und Starren im Dings drin. Das kenne mer übrigens wieder runter tun, merk ich grad. Verbraucht bloß. Verbraucht bloß Schund. Da kenne mer nirgends durchfahren. Du musst den Kampf mit der Fledermaus machen. Echt? Antonio Carneiro, spiel was anderes, schau halt was anderes. Wieso glaub ich euch das net? Wie wär's, wenn du einfach zum X gehst? Ich seh schon, die wahren Pro-Gamer seid ihr. So, jetzt müssen mer da mal auf Karten schauen. Ja, du kommst da net vorbei, du kannst da net rundum fahren. Und warum steht dann in der Quest drin, man soll mit dem Boot, man soll da irgendeinen Scheiß mit dem Boot machen? Macht keinen Sinn. Warte mal, da hat's jetzt irgendwas. Meine Filter sind aufgebraucht? Das ist doch eine verdammte Lüge. Okay, wir müssen die Fledermaus machen. Gut, dann machen wir die Fledermaus. Zurück zur Fledermaus. Du musst Google fragen. Für was hab ich denn euch? Alt F4 zum Überspringen der einen Mission. So, wo hammer überhaupt? Ja, zurück aus. Zurück aus! Zurück aus! Dann müssen mer halt der scheiß Fledermaus ins Gsicht schießen, des hilft eh net. Kinder, Kinder, Kinder. Jetzt is do schun widder e Krebs. Hau ab. Zurück zur Fledermaus. So, vorher schauen mer, ob mer uns e paar Spritzen bauen kennen, weil sonst werren mer die Fledermaus net recht lang sehn. Schnaufi, schnaufi. So, jetzt hammer natürlich alle unsere Materialien ausgeschmissen. Super. Was kostet e Medipack? Herstellungskosten 25. Super! Dann zlegen mer unser Pistolenmun. Is des jetzt sei verdammter Ernst, Alter? Scheiß Molotow-Cocktails braucht aa keine alte Nudel. Des heißt, mir kennen uns net mit 25, mir brauchen so Chemikalien. Wo kriegen die jetzt auf die Schnelle her? Wo kriegen sie denn jetzt auf die Schnelle her? Like a boss, Alter. Ja, mei, oft emol, do hast du Pech. Ja, keine Ahnung, was kann ich dafür, wenn er von 2 Meter runnerspringt und stirbt? So, do hinten is der kleine Scheißdreck mit die Zipfeln an der Wand. Des braucht mer. Ja, dann müssen mer halt noch e wenig looten, des hilft sowieso net. So. Her mit dem Schund. Des Zeig do brauchen mer. Ja, Herr Gulsepp, bin schun widder do. So. Gulsepp, servus. Du scheißt mich nicht an, ich scheiß dich nicht an. Ja, do hammer was. Du hast eine Granate gefunden. Des is toll, mit der spring ich mich doch bloß widder selber in die Luft. Sagen mer's doch, bringen mer's doch auf den Punkt, wie's is. So. Ja, do hammer e paar Leichen zum Looten, hä? Hä? Do hammer e paar Leichen zum Looten. Do is noch so e Zipfelschwammerl. Des hilft uns jetzt nix, mir müssen looten. Do oben fahren mer aa nochmol, müssen mer looten. Dann bauen mer uns Spritzen und dann schießen mer der Fledermaus ins Gsicht. Und wenn mer in 2 Stunden net mehr geschafft haben, dann haben mer in 2 Stunden net mehr geschafft! Dann schaut's halt beim annern zu! Do mir wurscht! Hashtag ProGamer. So, oh, do hammer noch e Boot, schau her, zwei Boote. So, müssen mer do nochmol einiluren. Müssen mer nochmol einiluren. So, sehr schön. Was hammer do? Ja, die kennen mer zlegen. Okay. This I can definitely use. I can bla bla bla. Do hab ich doch aa e paar erschossen, schau her. Do, loot den Scheiß. Loot den Shit, loot den Shit. So, wär mir aa geil, wenn mer do irgendwie. Ja, schön. Bäh, do is Kacke. Do drinnen alle verbrennt. Okay. Oh, was hammer do? Do hammer irgendwas, hab ich do looten kennen. Do kann mer's Licht ausmachen. Das is mir Wurst. Das is mir Jacke wie Hos. Jacke wie Ho. Oh ja, schön, Spinds. Spinds. Spinds sin immer gut. Was hammer do? Ja, sechst das. Sechst das. Wer suchet, der findet, Kinder. Wer suchet, der findet. Ja, Container voller Hirnbrei-Bartletten. Seh ich richtig, dass do eigentlich Dodi hängen sollten, aber einfach bloß Seile am Dach tanzen? Okay. Warum net? Passt schon! Du, ich glaub, die hat's do e wenig gestolpert. Das liegt am Molotow-Cocktail von in der Früh. Den ich net geworfen, sondern gesoffen hab. So, was hammer do? Zigaretten helfen uns aa net weiter. Vielleicht hammer do irgendwas übersehen. Hammer do was übersehen? Na? Hammer nix übersehen? Okay. Wo seh ich denn eigentlich, wie viel Zeig das ich hab? Zeigt mir das irgendwo? Net wirklich, gell? Ja. Ah, dann hilft's net. Du, dann hilft's net. Do waren mer aa überall. Alles gut. Du, Kinder, alles gut. Du. Ah, wenn ich do jetzt runnerspring, stirb ich do widder. Ah, en Meter halt der Dohaus. En Meter halt der noch an der Dohaus. Schauen mer do noch rundum. Gut, gibt's nix mehr. Wer suchet, der findet, wer drauftritt, verschwindet. Da noch irgendwas? Nein, aber da liegt nur e Knarre. Hab ich genau gesehen. Hab ich genau gesehen. Kriegen wir da eigentlich? Ja, ja. Da is also e Zombie-Sepp drin, schau. Zombie-Sepp, grunzt mir ein wenig grantig an, aber wenn ich so ausschauen tät, wär ich auch grantig. Da brauchst du dich mal nicht runter tun. Da brauchst du dich mal nicht hinuntertun. Tun Sie sich nicht hinunter! So. Jetzt geben Sie uns einmal ein wenig einen Rückwärtsgang. So. Und schon düst mer mir in die andere Richtung. Hirschi, wer sucht, der findet, wer drauf, der verschwindet. Ja. Du musst Richtung der Nebelbank fahren, immer geradeaus vom Startpunkt aus gesehen und dann in eine Art Werft. Herr Kirmor Cup. In eine Art Nebelbank, aber ich seh keine Nebelbank. Da, ich muss zu dem Kreuz da auf derer Seite links von mir. Ich weiß nicht, wie ich da umkommen soll. Ich weiß nicht, wie ich da umkommen soll. Und ich bin mir, man sieht schon, ihr seht jetzt mein Finger nicht natürlich, aber da die zwei Fragezeichen. Eins davon ist die Fledermaus. Und dann kann man da so hinten umgehen, da, die Spitzen da, da kann ich dann wahrscheinlich durchgehen. Damit ich in das Gebäude da umkomm. Weil der Sam ist leider Gottes zu dumm zum Schwimmen. So, jetzt bitte nicht nochmal runterfallen, Birger. Speichern einmal. Speichern ist gut für uns. Ja, Krebs schon wieder. Krebs, lass mich in Ruhe. Geh weg. Lass mich in Ruhe. Ich geh, ich geh, ich scheiß dich nicht an, du scheißt mich nicht an. Ist das okay so? Alles grunzt mich an, von links und rechts. Spritzen brauchen wir. So. Jetzt tust du mich her. Wie viel haben wir? Ja, recht viel können wir nicht machen. Wow, eine. Geh, leck mich doch am Arsch, wie sollst denn die ohne. Mei, oh mei. Oh mei, oh mei. Kann man da nicht noch irgendwas zerlegen? Kann man da nicht noch irgendwas zerlegen? F zerlegen. Ja, dann können wir noch eine bauen, das ist ja schon mal ebbes. Können wir noch eine bauen, weil eine müssen wir uns ja gleich einballern. Und dann zerlegen wir noch ein bissel. Wie viel kriegen wir? Da kriegen wir auch bloß eins. Das ist ein Witz, Alter. Das ist ein Witz, was du da rauskriegst. Okay, das werden wir nicht anders hinkriegen, das werden wir so probieren müssen. Hab ich eine schlechte Nachricht für euch. So, erstmal die Spritzen eingepfeffert. Dann gehen wir mal schnell speichern. Und dann gehen wir mal wieder in Richtung der Fledermaus, tät ich vorschlagen. So, Fledermausi. Werden wir nicht rauskommen? Du, da kommen wir nicht raus? Oh, da kommt der Krebssepp. Krebserl-Sepp, du lässt mich schön brav in Ruhe, gell? Wo war denn die Fledermaus gleich wieder? Diese Richtung. Diese Richtung. Kann man da heiteln? Nein, kann man nicht. Was haben wir da? Ah, machen wir das Licht aus. Machen wir sicherheitshalber das Licht aus. Da müssen wir um. So. Das hilft eh nicht. Was möchtest du machen? Da müssen wir der Fledermausi, da müssen wir einfach gekonnt ausweichen. Ja? Das hilft sowieso nicht. Das hilft ja sowieso nicht. Was möchtest du machen? Ist da Fledermausi? Fledermausi, sind wir da einigermaßen richtig? Ja, links. Links ist Fledermausi. Haben wir doch nicht so richtig. Da hinten ist Fledermausi. Mein Kruzifix, da soll sich irgendeine Baus kennen. Halt schon gleich aus! Da ist alles gleich kaputt! Kruzifix, hin und her, hin und her, hin und her. Ja, renn Treppen runter, brich das Gnack, du Dorfdepp. Recht lang der Schnaufer tut das auch nicht, um ehrlich zu sein. Da, ja, das ist die richtige Brücke. Da müssen wir um. Da müssen wir um. Da kommt man nicht zufällig irgendwie. Nein, kommt man nicht. Nein, kommt man nicht. Machen wir uns nichts vor. Machen wir uns nichts vor, wir müssen da durch und dann geht's so quasi da rundum. Ja, ja, hab ich schon verstanden. So, schnell speichern. Mister Fledermausmann, los geht's. Ah, shit, here we go again. Oh, da haben wir einen. Aha, I could use this. So. Fledermaus-Sepp, ich mag dich auch nicht, das hilft dir sowieso nicht. Was möchtest du machen? Okay, jetzt kommen die Fledermaus-Typen, denen müssen wir halt irgendwie ausweichen wahrscheinlich. Das erschreckt mich jetzt mal wieder. So, das Mistviech schmeißt jetzt die Autos da. Währenddessen können wir nicht drauf schießen, das ist aber auch nicht so schlimm. So, jetzt passen mir Obacht. Okay, okay, okay. Fledermäuse machen sich bereit. Dann gehn mir einfach zur Seit. Ja, natürlich erwischen se mich noch schnell. Das war aa klar. Das war aa klar. Einmal, glaub ich, halt ma schon noch aus. Einmal halt ma schon noch aus. Wo eins Fledermäuse is da eins? Ich weiß nicht, müssen mir unsere Spritzen drucken? Ich weiß nicht, wie ma dene ausweicht. Kann mir jemand bitte in den Chat einschreiben, wie ma dene ausweicht, ob ich das da so richtig mach, wie ich es jetzt grad gemacht hab? So. Wo, wo, wo? So, ich stell mich jetzt da mitten eina, wart bis se kemmen und geh auf die Seiten. Is this the way it's done? Oh shit. Fledermaus is wo? Jetzt hab ich halt nimmer so viel Platz. Das is mir aa klar. Das hab ich schon verstanden. So, jetzt kommt's her. Wo muss ich jetzt hin? Wo? Nein, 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 falsche Richtung, falsche Richtung, falsche Richtung, falsche Richtung, ich will mich da hinten. Ja, jetzt hab ich gar keinen, jetzt hab ich zuerst keinen Platz mehr. Was soll ich machen? Okay, Schuss haben wir aa nimmer recht viel, aber das hilft jetzt sowieso nicht. Wo is der jetzt? Wo is der jetzt? Okay, 57 Schuss noch. Ich weiß überhaupt nicht, was ich da überhaupt tu. Ich glaub, ich bin grad unbewusst die Fledermaus ausgewichen. Hashtag ProGamer, bitch. Oh Gott, der wirft nochmal was, oder was tut er denn? Was tut jetzt das Viech da? Wir haben noch nicht fertig, hab ich das richtig verstanden? Sicherheitsmolly? Erst mal nachladen. Ein bissel Mun gefunden. Ich hab ein bissel Mun gefunden. Ja, das war so klar. Na, nicht. Nicht jetzt am Bund gegen. Flieg. Hinfort. Oh. Da tun wir gleich einmal die Sicherheitspumpgun raus, weil ich der Meinung bin, dass die Viecher jetzt gleich kommen. Oh, schön, was gefunden. Oh, das war aber nicht viel. Das war aber nicht viel, gell? Das mein ich. Das mein ich, ist der falsche Weg, ne? Also nicht. Ist das der richtige oder der falsche Weg? Da komm ich doch wieder da hin, wo ich grad hergekommen bin. Lasst mich in Ruhe. Zurück aus. Zurück aus. Jetzt müssen wir zu den Feuerwehrler. Den Anzug rausholen. Zefix. Sam, my people at the far outpost are reporting there's a storm coming in, so you should find shelter. Thanks, Tom. I will. Good luck, Sam. Okay. Jetzt wird's wahrscheinlich wieder eng. One mutant less. Wow! Was sind das für Viecher? Die zerreißen, wenn du schießt, oder wie? Oder ist das ein Minenfeld? Und mich zerreißt jetzt gleich. Was zur Hölle war das? Okay, die laufen alle davon. Warum laufen die alle davon? Okay, die laufen alle davon! Alter, bist du schnell. Wer bist du ekelhaft? Oh shit. Was zur Hölle ist euer Problem? Kruzifix, bist du greislig! Spinnst du, oder was? Okay, mir müssen weg. Mir müssen weg. Mir müssen weg. Was denn? Arschlochviech! Fuck, ich muss irgendwo hin. Ich muss irgendwo hin. Ich weiß bloß net wo. Warum zerreißt's da hinter mir alles? Was is denn da los? Was is denn da los? Das Spiel macht mich fertig. Das Spiel macht mich fertig. Fix! Han da Minen am Boden oder net? Oder warum auf einmal? Ach, deswegen dieser komische Piepser. Den mir irgendwann einmal gekriegt haben und wieder runnergebaut haben. Weil er nervt. War auch wieder eine ziemlich schlaue Aktion, Birger. Ja, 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 schlau, Birger, schlau, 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 schlau. So, jetzt müssen mir da einmal, Moment einmal. Okay, mir müssen da viere. Ah, das, wer drauftritt, verschwindet. Das wird jetzt greislig. Sag ich euch, was es is, das wird jetzt greislig. Da müssen mir durch. Buchstäblich, da müssen mir durch. Ja, Fotzengrops, Ratzenviech, halt dei Maul. Maul halten. Okay. So, jetzt haust du mal Spritzen rein, haben mir keine mehr, gut. So, da hinten is das Feuerwehrhäusl. Das geht net gut aus. Nein, net! Oh. One mutant less. Okay, die Minen sieht ma auch, wenn ma kurz aufpasst. Was war jetzt? Jetzt müssen mir das Ding aufsetzen. Wir haben keine Filter mehr. Nice one, Birger. Eingraben ins Häusl. Schnell! Schnell, bevor mir wieder Trecker draufgängen! Schnell! Oh Gott. Falle entdeckt. Was is das da wieder für... Was für en Masochistenbunker haben mir jetzt wieder? Wo haben mir da jetzt wieder? Was, ruhe dich aus? Anstrengender Part, muss ich sagen. So, was is jetzt? Ausruhen is gut. Ausruhen is gut. So, wer is denn überhaupt noch da? Nein, nein, 900 Leute sind noch da. Nach diesem minus Pro-Gamer-Prozedere. Raiden! Fetzi, die lustige Tretmine hat uns im Sonderangebot gegeben. So, was is jetzt halt eigentlich jetzt? Ah ja, gut. Wir haben jetzt quasi gewartet, bis Tag is, oder was? Und jetzt is Tag. Weiß ich nicht, vorher war's schöner. Brauchen wir nicht diskutieren, dass es vorher schöner war. Could be of use. Could be of use. Okay, wir haben ein bissel was. Haben wir Munition auch gefunden? Nicht wirklich, nicht wirklich. Wie schaut's in der Pistolen aus? 16 Schuss mit der Pistolen. Is jetzt auch nicht so der Überwahnsinn, muss ich ganz ehrlich sagen. Drone for Life, servus, druck einmal lang I. Was tut denn I? Okay, ich druck mal lang I. Ah. Man kann da unterwegs auch craften. You serious? Merci, Alter. Hab ich nimmer gewusst. Hab ich nimmer gewusst. Ah, machen wir uns lieber noch Spritzen anstatt am Gasding. Merci! Ich hab's leider, wahrscheinlich habt ihr's schon 100 Mal geschrieben, aber ich hab's halt einfach nicht gelesen, weil, aus Gründen. So, was haben wir jetzt da? Ja, jetzt legen wir. Jetzt legen wir. Отличная находка. Nicht Nachodka, irgendwas mit Wodka auf alle Fälle. Entschuldigung, tut mir wirklich leid, ich sprich kein Wodka. Okay, da kann man direkt dann Sachen anibauen. Kann man direkt Sachen anibauen. Stabilität, glaub ich, is mir wichtiger als 5 Millionen Schuss im Magazin drin. Munition produzieren. Sollen wir Munition produzieren? Ja. Munition is wichtig. So. Da noch irgendwas? Nö. Okay. Und weiter geht's. Antonio, druck halt in deim Leben Alt F4. Wer war denn das? Was knackert's denn da so? Lass mich nur. So, danke. Oh, bandits. There are some bandits. Machen wir das Licht aus. So. Ja, wenn sie mich da jetzt. Das is ja nicht ernst. I could use that. What's down there, people? Schießt seinem Kumpel ins Gesicht. Oh, what's down there, people? I'll find you soon, you fucking bitch. You won't get anywhere like this. Ja, bauen wir gemütlich einen Scheiß auseinander und schleichen wir uns da einmal gemütlich durch. You fucker. Just show yourself. Fuck this. Ah! Erschreck mich a weng, du Spacken, Alter. Sin da nicht mehrere? Пригодится. Was haben wir da? Pumpgun. What's down there, people? Na, wo is er denn? Ich seh doch dei Taschenlampen. Ich weiß zwar nicht, für was du am Tag draußen Taschenlampen brauchst, aber wirst das schon wissen. Oh, is aber ein Großlager, schau mir das an. Geht's jetzt zu, oder geht's jetzt? Wo is bitte? Hat's die schon? Is der jetzt da hinter oben oder nicht? Was? Ich, wo? Ah! Kann ich aufschießen. So, gehen wir wieder rein, hab ich die Ehre. Da tun wir mich gar nicht lang an. Oh, you're getting sliced like a fish. Vielleicht bin ich aber gar kein Fisch. Can't open a med kit. The fucker was down there. Da is auch zu. Überall is zu. Da is wahrscheinlich der fette Scheiß drin, Alter. Ach, da oben is er. Musst du mir sagen. Das machen wir jetzt einmal ein bisschen schneller. Das machen wir mal ein bisschen schneller. Oh Mann, da is schon hin. Was is denn das alles? Ich weiß zwar nicht, was der Schalter tut, aber lieber mal drucken. Lieber drucken wir den Schalter mal. Das schadet nie. Du, das hat noch nie geschadet. Schalter drucken, da is ja noch nie was passiert. Was is denn das jetzt wieder? Muss man die jetzt in einer gewissen Reihenfolge wahrscheinlich wieder drucken. Hab ich keine Zeit für so einen Scheiß. Fuck this, I give up. Tja. And I don't give a fuck. You won, man! Wo zum Henker haben wir überhaupt? Ja, wir haben schon richtig. Müssen wir schon da umgehen. So, der andere hat aufgegeben. Habt's ihn gehört? Habt's ihn gehört? You won, man! I'm on, man. Ja. Ich bin der One-Man Sam. Da kommt man auf. Ihr seht's wahrscheinlich. Don't shoot! I give up! Ihr seht's wahrscheinlich grad gar nix. Aber das hilft jetzt sowieso nicht. Was tun wir mit dem? Da schießt man noch nicht. Was tun wir mit dem? Knockt man aus. Ja, lasst man leben. Lasst man leben, knockt man aus, das hilft ja sowieso nicht. Es hilft ja sowieso nicht. Tun Sie sich nicht hinunter. So, die Frage is jetzt, was wir da tun müssen. Da is ein Hebi. Hebi erst einmal drucken. Aha, und da unten is jetzt das Boot, mit dem wir wahrscheinlich weiterkommen. Seh ich das richtig? Seh ich das richtig, Kinder? Ha! Was tun die eigentlich mit den ganzen Ghule da? Was tun sie mit denen? Das tät mich schon mal interessieren jetzt. So, jetzt gehen wir mal noch aufs Dach auf. Kommt man nicht auf. Gibt's nix. Na gut, dann halt nicht. Da kommt man auch nicht rein. Gehen wir ganz runter, rein ins Boot. Und dann gehen wir mir rein ins Boot. Sehr schön. Was? Nee, jedes Mal, wenn mich da irgendwas angrunzt, bin ich leicht nervös. Das gefällt mir aber nicht. So, jetzt tun wir erstmal speichern. Im Moment unmöglich. Okay. Wenn's im Moment unmöglich ist, dann ist's unmöglich. So, jetzt ist die Frage, wo wir jetzt hin müssen. Ah, jetzt müssen wir da komplett rundum fahren und dann da unten in dieses Banditenlager rein und wahrscheinlich die Brennstäbe holen. Seh ich das richtig? So, warte mal. Der Captain weiß in der Tat, wo die Brennstäbe sind. Und er ist sogar bereit, mir zu helfen, sie zu holen. Doch zunächst muss ich in der örtlichen Feuerwache zwei Schutzanzüge besorgen. Wir haben ja immer noch keine Schutzanzüge, Alter, das dauert ewig. Was, ich hab doch einen Filter dabei. Ich hab doch extra einen Filter gemacht, Alter. Ich hab doch grad einen aufgeklaubt. Schneller. Schneller. Kann ich da jetzt wieder nicht durchfahren? Muss ich da jetzt laufen? Ist das Ihr Ernst? Kruzifix. Erst einmal. Was ist denn das wieder für ein Assi-Scheiß da? Was? Stirb ich gleich wieder? Ich hab doch grad einen Filter ei da. Und der ist sofort leer. Warum? Was ist das für ein Kaas? Jetzt stirb ich gleich wieder, Drecker, weil's spielbehindert ist. Und ein bissel vielleicht ich auch, ja, aber das ist mir wurscht. Was haben wir da? Okay, da müssen wir dran. Das werden wir schon überleben. Kannst du ja mit der bestimmten Info einen craften. Ja, das hab ich grad versucht. Leider Gottes halt aber halt nicht. So, währenddessen hauen wir uns aber eine Spritze rein. Vielleicht hat er was dabei. Oder ist das da was dabei? Great find. Great find. Was genau hab ich, was ist denn jetzt eigentlich passiert? Ich hab nicht aufgepasst. Ich sag's euch, was ist. Haben wir nochmal genug für einen Filter? Nein, haben wir nicht. Dann müssen wir. Da kriegen wir auch nicht viel genug zusammen. Zefix. Die kleinen Pimmeldinger da unten, die brauchen wir. Die brauchen wir. Obi, Obi, schneller! Du schaffst das schon, Sailor Moon! So, das Zeug gibst mir. Wie viel kommt denn da, springt denn da über raus? Ja, scheiße. Ja, außer, komm. Haben wir schon öfter gehabt. Das haben wir schon öfter gehabt, das Problem. Alles gut. Warte mal, komm ich da hin? Nein, komm ich nicht. Ja, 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 ich hör die schon trapsen. Ich hör die schon trapsen. Warum kostet jetzt einmal mit 30? Ich werd einfach so dreckig sterben. Und da komm ich aber auch nicht weiter. Wo soll's denn da weitergehen? Kann mir das jemand sagen? Wieder ins Wasser gefallen. Ja, jetzt haben wir mich nimmer lang. Kinder, jetzt haben wir mich nimmer lang. Weiß jetzt auch nicht, was ich da groß machen soll. Außer mich schicken. Was soll ich machen? Ich kann halt da auch nicht durchfahren. Ja, ganz ehrlich, Spiel, du nervst mich. Du nervst mich. Du nervst mich. Ja, freilich haben wir Zeit zum Lesen. Ja, jetzt ist gleich gut. Mei, oh mei, oh mei. Ja, Kinder, ich sag euch was, ich hab keinen Bock mehr. Sag euch was, ich hab keinen Bock mehr. Ich hab keinen Bock mehr. Mit T kann ich wechseln, ja, ich hab gewechselt, das habt's mir alle zugeschaut, das habt's mir alle zugeschaut, wie ich gewechselt hab. Und 1 Sekunde später ist der Filter leer. Keine Ahnung! So, jetzt schauen wir mal. Inventar. Ich kann keinen Filter nimmer herstellen, weil ich nicht genug mit Material hab. So. Ja. Die Scheißviecher nerven mich. Das Zeig da kann ich net einsammeln, den sammelt mer ein. Letzter Versuch. Da hab ich doch jetzt grad was einsammeln können. So, was auch net schadt, nochmal aufpassen, was genau passiert, wenn ich da dreh. Was genau passiert jetzt da, wenn ich da dreh? Was geht, dann kommt da so ein Ölletten da raus und dann? Okay, da war noch ein Schalter, den hab ich net gesehen. Burn, bastards. Burn. Okay, warum net gleich so? Warum hust ich jetzt auf einmal nimmer? Ist jetzt auf einmal der... So, Filter. Filter. Das hat ja auch nix mit Schwierigkeit zu tun. Es ist einfach nur nervig und sonst gar nix. So. Jetzt hab ich da unten einen Timer von einer Minute. Eine ins Boot, Abflug jetzt. Kann ich jetzt da immer noch net durchfahren? Möchtst mich doch verarschen? Es ist doch das Zeig weggebrennt. Mein Gott, die Bootsfahrerei! Wie schlecht kann man was machen? Kruzifix, Alter! Fahr zu jetzt, du Spackengesicht! Und jetzt hab ich genau 30 Sekunden Zeit, dass ich da irgendwo hinfind, wo ich hin möcht, oder was? Das ist euer Ernst, Leute? Ist mir schon klar, dass ich die Masken aufsetzen muss. Fahr jetzt einfach gradaus, irgendwo werden wir schon hinkommen. Uh, der Fischer. Uh. Normal people like us never. Hey, what the fuck was that noise about now? Ah, fuck, what the? Ja, hat sie aus Beton oder was? Spinnst du ein wenig? Mein Kruzifix, Alter, jetzt muss ich mich von denen Spacken da herin wieder umbringen lassen. Ich krieg einen Vogel. Ja, aber da gibt's einen Haufen Zeig, das ist gut für mich. Kann ich die Gasmasken net nehmen. Kruzifix, Alter. So, jetzt pass mal Obacht, jetzt machen wir uns einmal einen neuen Filter. Neuer Filter. Wow, jetzt haben wir wieder bloß einen Filter. Der reißt's mit Sicherheit aus, der eine Filter. So, was haben wir da oben? Loot. Gimme, gimme Loot. Warum kann's net eigentlich einmal einen fertigen Loot geben? Wer immer da grad mit Geld geworfen hat, merci. Okay, this I could definitely use. Ist das dein Ernst? Was möchtest du damit? Zum Arschputzen oder was, du Trottel? Neues Lied? Wow, ich bin begeistert! Mo, du erstickst grad! Wenn ich da wieder runterspring, bin ich wieder hin. Oh, das war, hätte ich jetzt eigentlich damit gerechnet, dass ich jetzt schon wieder hin bin? Meine Güte, Alter. Meine Güte, Alter, was ist das denn? Das ist halt einfach nur behindert gemacht, ganz einfach. Uh, wow. Kerzerlozint. So, wenn ich da jetzt umspringe, stirb ich dann wieder? Nein, gut. Herr Geier schreibt, jetzt kann ich ja nicht mehr. Frag mich einmal! Mein Gott, die Bootsfahrerei. Aber ganz ehrlich, wer die Bootsfahrerei programmiert hat, der gehört Tag und Nacht so droschen, dass er nimmer weiß, wie er heißt. Fahr zu, du Spacken, weil's erstickst! Ja, ich hab was entdeckt. Was haben wir jetzt entdeckt? Ist da vorne ein Steg. Kann ich da außer? Komm ich raus, da hammer jetzt bald einmal irgendwo, wo ich net alle 5 Sekunden irgendwas looten muss, damit ich net dumm stirb. So, jetzt einmal sauber onigefahren, jawohl. So. Das is einmal Sicherheitspumpgun raus. Hallo! Hallo! Ich schwör's eich, wenn da wieder irgendwelche Betonmenschen sin. Was hammer da jetzt wieder? Ja, lass da nur Zeit. Wieso tut er denn jetzt Masken, aber? Braucht er im Sitzen gut das Giftgas im Sitzen net, oder ich weiß es aa net. Herr Schütze! Merci für die Mitgliedschaft. So, Zeit für laufen lassen. Vielleicht heilt uns das aa. Ich hab ja keine Ahnung. Servus zusammen, Glück auf. Ich liebe das, wenn ein Bayer nervös wird, aber das passt schon. Mach ich auf dich den Eindruck, als wär ich nervös? Ein Unterschied zwischen aggressiv Hochgrad und... Den kennen mer aber schon. Späßle, never. Never. So. Also, ich mag mich irren. Aber ich hab net auf das Sonnensymbol draufgedruckt und jetzt is einfach finster. Is der Sturm jetzt weg? Jetzt erstick ich vor allem nimmer? Ich weiß es net. Неплохо. Неплохо. Was heißt неплохо? Wahrscheinlich nice. Bauen wir unsere Spritzen. Oamal Mun. Die scheiß Mun, die zlängen mer. Und bauen mer uns draus a Mun, die mer brauchen können. So. Passt, was können mer mit der Pistole noch stellen? Irgendwas können mer mit der Pistole noch stellen. Ah, da hammer en neuen Griff, okay. Größeres Magazin. Okay. Nimm ich so. Nimm ich so. Aber was mach ich damit, wenn ich bloß 9 Schuss hab? Aber es hilft net. So, mir hammer auf alle Fälle irgendwo. Kinder, mir sammer irgendwo. Oh, schau hin, mir sammer irgendwo. Da is auf alle Fälle ein Fragezeichen nebenan. Muss ich da noch mal rein? Na, da schauen mer schon noch mal. Da schauen mer, wenn mer schon mal da sin. Du, wenn mer schon mal da sin. Sollt mer vielleicht aa mal speichern, weil ich sowieso in 4 Sekunden wieder dumm stirb. Aber is egal. So, was hammer da? Da kann mer wieder warten. Ich mag net warten. Keine Zeit zum Warten. Was hammer da unten? Nix. Okay. Heißt zu viel wie, okay, dann gibt's halt da nix. Was is da? Da kann mer sich in den Tod stürzen. Okay, warum nicht? Oh, was war da? Da war was zum Looten. Ich hab keine Zeit zum Lesen, hau ab! Ah, das is mir. Ja, es sin bloß Ghule. Sin bloß Ghule. Die gehn mer weg da. Was hammer da? Oh, da is er schon hin. Ah, das sin Bandits. Ah, das sin schon wieder. Aber jetzt schaut's endlich einmal nach Feuerwehr aus, schau hin. Eindeutiger Feuerwehr. Mir hammer nach 2 Stunden, nach 2 Stunden sin mer endlich da, wo mer hin wollten. Und hammer nix zerrissen heut. Nix. So, wie schleicht mer uns jetzt da rein? Jetzt gehn mer mal hinter mir. Ja. Machen mer's wie bei der Alten. Schauen mer erst mal hinter mir. Vorn antäuschen. Hinter mir rein. Ja, sag ich doch. Die sin da überall angebunden. Warum sin die da überall angebunden? Und wenn mer jetzt uns einfach auf das Feuerwehrhäusl oben aufdern und ober nussen, is das keine Idee? Keine Zeit für einen Schleichscheiß. Was? Du hast nicht einmal geschossen, musst jetzt schon reloading. Oh, da kommen schon wieder Granaten, ich hab's genau gehört. Wo gingen meine Kugeln hin? What the fuck? Chosen! Take this, you fucking bitch! Fucking bitch! Oh, da gibt's was, schön. Immer her mit dem Scheiß. Wo is er? Seht ihr irgendjemanden? Wo is er? Marcel! Merci für deine Mitgliedschaft! Ab in den Chat, habe die Ehre, Marcel! Wo gengen meine Schuss hin? I triff den Mo net! Jetzt is er hin. So, der jetzt gar net lang umeinander, jetzt gehn mer obi, looten mer die Arschlöcher und dann wird's schon passen. Immer wieder weg. Was? Wo? Spinnst du, oder was? Jetzt bin ich gleich wieder hin. Mehr jetzt sein, mag sowieso nimmer. Und der schießt aus die Stauen aus, was soll ich denn da tun? Merkt ma grob, dass ich keinen Bock mehr hab? Die 5 Minuten noch. Dann mag ich nimmer. Ich sag's euch, wie's is, dann mag ich nimmer. Freut's euch lieber auf Freitag. Was? Wo bin ich jetzt? Ja gut, dann hammer gleich wieder oben. Hammer gleich wieder oben. Is das Zeig wenigstens schon gelootet drin? Ja, wenigstens ebbs. So, mir rennen da jetzt straight rein und schießen mir einfach in die Fresse. Weil's mir wurscht is. Ja, hallo! So, und jetzt kommt's alle nacheinander da raus und ich schieß euch alle in die Fresse. Schicken Sie mir einen fetten, gebt's mir einen Schäferhund nicht so fett zum Fressen, schau mal, was das für ein fette Bloddern is. Da war doch einer, ich hab noch genau gesehen. Ja, geht dann vierer von dem Eck, hä? That bitch. Ja, du weißt, mir kemmen von die Russen aa bloß ein Wort. Das is blöd. Und sie kennen nur Bitch. Oh, schau, was mir da haben. Schau hier, was mir da alles haben. Was is das da? Weiß ich nicht. Wo han se alle? Wo leckt der doch wieder umeinander wie der Rambo? Is der Rambo jemals gerollt? Ich weiß nicht. Ich seh wieder über keinen. Ich seh keinen. Alle schießen se auf mich, ich seh aber keinen. Weiß jetzt aa net, was ich da davon halten soll. Jetzt, mein ich, hast du dich verrannt. Er is schon wieder der Betonmann. Hab schon gesehen, er is schon wieder der Betonmann. So. Hauptsache, mir haben schon wieder fast hin. Okay. Han jetzt da aa noch so Spacken herin? Oh mein, machen wir uns mal Spritzen. Machen wir uns mal Spritzen. Können wir uns Spritzen mal? Natürlich nicht. Aber natürlich können wir uns keine Spritzen mal. Aber vielleicht, wenn wir ein bissel was looten, vielleicht können wir uns da noch Spritzen mal. Können wir uns jetzt Spritzen mal? Man stirbt schon schnell in dem Spiel. Brauchen wir nicht diskutieren, gell? Da brauchen wir nicht diskutieren. Jetzt tust du mir mal so ein Spritzel ins Gesicht, jawohl. So. Und dann muss mir mal irgendjemand sagen, wo wir hin müssen, weil, man, du siehst es ja. Überall hängen so Spacken umeinander, schee. Ein ins Pipperl! Das war das perfekte Sounddesign dazu. Bliert ist nicht mal eine Beleidigung. Was ist denn eigentlich bliert? Das sagt man wie bei uns so Alter, oder? Das ist das Alter bei den Russen. Bliert. Gib mir mal eine halbe, bliert. Ja, natürlich ist wie Alter. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ja, da ist noch einer. Peng. Ja, und jetzt komm ich da nicht vorbei, oder was? Ist das der Ernst? Oder ist das da bloß, ist das ein Ausgang oder ist das ein Zugang? Schaut nach Ausgang aus. Irgendjemand hat geschrieben, da ist irgendwo ein Zugang zum Keller. Sehe hier keinen Zugang zum Keller. Was hat denn da jetzt piepst? Was hat denn da jetzt piepst? Irgendjemand fragt grad, was ist da überhaupt passiert, dass das so ausschaut? Atomkrieg. Zum Bleistift. Ja, das ist aber das einzige Eck, wo's da irgendwo hingeht. Und da geht's hinten außer. Da muss ich doch nicht hin, oder? Warte mal, schauen wir mal, ob wir da schon. Ja, wir haben ja da, bin da schon richtig irgendwie irgendwo. Aber da herin, irgendwo müssen Anzüge sein. Sieht irgendjemand Anzüge? Ich seh keine Anzüge. Das ist das einzige Gebäude, das da so richtig gibt. Es gibt halt, weißt, da geht's halt auch so weit auf mit so Leitern und so. Das heißt, man muss doch da irgendwie aufkommen. Jetzt warte mal. Man muss doch da irgendwie dann aufkommen. Mister CSGO, streamst du eigentlich noch mit Tarkov? Weiß ich noch nicht. Also ich weiß ich noch nicht. An Wochenenden vielleicht mal. Man muss doch da irgendwie aufkommen. Lass mich los! Das gibt's ja nicht. Irgendjemand einen super tollen Tipp? Mann, es muss ja da irgendwo sein. Kann man da irgendwas machen? Nö. Wo kommt denn eigentlich diese übertriebene Metal? Ah, da schau hin. Ah, warte mal, stopp. Bevor wir da vorbeigehen, was gibt's da so? Der Loot ist doch sehr wichtig, ja. Das darf man nicht einfach liegen lassen. Springt der Hund in der Fensterscheibe umeinander. Ich glaub, das ist ein Vogelkrieg. Calm down. Hey, man. Looten, Kinder. Loot. The fucker, he actually got away. Hey, people, there's bitches hiding in here. We have to find him now 'cause he's one sticky fucker. There he is! Good. Get the bullet, you motherfucker! Guys, fucking fucking! Schnauze halten da hinten. Schnauze halten da hinten. Erst looten, dann Leit töten. Schöne Wörter mit L. Looten, Leit töten, Leberkas. Lebt da noch? Ah, da hinten. Wo ist er? Hat's ihn schon. Hat's ihn schon. Wir müssen mal alles looten. Kinder, wir müssen mal alles looten. Nein, nicht, das wollt ich doch gar nicht. Hab ich jetzt meine Waffen schon noch, ja. So, irgendwo werden doch da diese gstungenen Anzüge sein. Ja, und wo geht's jetzt wieder hin? Da kann man nirgendswo runter. Nicht schimpfen, psst. Braver Bubi. Was genau soll denn die Kacke eigentlich? Das gefällt mir gar nicht. Das mag ich nicht. Nein, das gefällt mir nicht. Nein! Boah, leck, Alter, wie haben wir. Alter, dem haben wir das Gesicht da. Open up, or else we'll kill you! Well, you know, we're gonna kill you anyways, but you better open up. Ich möcht, dass i aufmach. You're like trapped. Either we shoot you or you die from hunger in there. Was meinen die von mir? And painful, so you better open up for your own sake. Look, there's that zip line. Couldn't you, like, use it? Fuck, you are dumb. Oh Gott, was kommt denn jetzt wieder? Was kommt denn jetzt wieder? Verstecken wir uns jetzt irgendwo in... Sin das die Schutzanzüge? Finally! Finally! Na, net wieder Fledermaus. Na. Na. Ed, Sam here. I have the suits. Great, Sam. Let's meet at the HQ building. Do you read? Хорошо. At the HQ building. Sam out. Finally, mir haben die Anzüg. Jetzt klauen wir noch schnell alles, was wir da so finden. Und dann verpissen wir uns. Speichern im Moment unmöglich. Knock, knock. Knock, knock, bitch! So, der andere hat irgendwas von einer Seilbahn geschmatzt. Up there! Going for the zip line! Stop him! There he is! Schnell. Speichern tun wir dann. Speichern tun wir, sonst müssen wir das das nächste Mal wieder machen. Aber kommt sowieso noch gleich eine kurze Ansage, dass es das nächste Mal ein bissel dauern wird. Shoot him! Shoot! Was? Shoot him was? Leck mir am Arsch, ich stell jetzt einfach die Ding da auf und das ist gut. Ja, super. Schießt's mich ab, dann bring ich mich um. Ich mag doch bloß abhauen. Ich mag doch gar nimmer kämpfen. Sag's euch, wie's ist. Ich mag nimmer. Mag nimmer. Okay? Ich mag einfach nimmer. Okay? Ich mag einfach nimmer. Ruhe is jetzt. Schnauze voll. Heit hat's mich genervt. Heit war's 50-50. Ja, wenn du einigermaßen vorankommst, is ganz cool. Wenn di aber diese Looterei und irgendwelche Filter und dieser Rotz den ganzen Tag aufhält, wenn du net weißt, wo du hin musst und so, das nervt einfach. Das nervt einfach nur. Das is als Spiel net schwierig oder irgendwas, sondern das is einfach nur schlecht gemacht, aus, fertig, Amen. Ja, was soll ich jetzt da sagen? Übrigens, ich bin kein Zero Death, was ich red's. Keinen Bock mehr! So, Freunde der Sonne. Erst einmal, merci fürs Zuschauen. Wenn's euch heit, nein, heit sag ich net, heit hat's keinem gefallen. Heit hat's net einmal mir gefallen, sag ich dir ganz ehrlich. Ich sag ganz ehrlich, merci fürs trotzdem Zuschauen. Muss auch mal schlechte Tag geben. Ja? Muss auch mal schlechte Tag geben. Kann net immer jeder Abend super toll sein, jeden Montag und Mittwoch. Aber fast. Jetzt wünsch ich euch eine wunderschöne gute Nacht. Dankeschön für alle Donations, danke für alle neue Mitglieder, danke für alle Daumen nach oben. Wenn du noch kein Abo da lassen hast, lass ein Abo da. Für die Twitch-Leute, die sich jetzt fragen, was zur Hölle redet der Typ, ich stream gleichzeitig auf YouTube. Für alle anderen, ich stream gleichzeitig auf Twitch. Und dann tät ich sagen, Freitag, 14 Uhr, sollt nix mehr dazwischen kommen, aber es schaut gut aus. Kommt ein neues Video mit einer neuen Sache, das wird sicher lustig. Und dann sehen wir uns nächsten Montag um 20 Uhr mit einer Runde Blädschmatz und, wie soll ich's nennen, ohne dass ich spoilert? Das seht's dann. Das seht's dann, wenn Freitagnachmittag is. Okay? So, und jetzt haut's euch eine. Ich wünsch euch was. Ein schönes Wochenende und viel Spaß am Wochenende. Auf Wiedersehen. Habe, drrrr. What? Da guri oire, da guri oire. Habe.